Commits. Ooh, he gets one while blind. Twist hits the ground, and ZywOo's coming through for the cleanup duty. Ultimate with the bomb, right? They would have seen that at some point. Naf didn't really activate yet. Oof, Ultimate, long range, deals with ZywOo, and now suddenly this 2 versus 4 gets equaled out. How do they always make it possible? Jack's coming in from below, and it looks like he might not see Nafly. Oh, here's a chance. You got to be careful, Jax. You're controlling the rotations, but he's also buying time for Apex to make the push off of short. Now, I mean, now they know it's A. They know Nafly's run this way. Jax is here. Apex telling him to watch the cross. Yeah, just got to keep this pressure on the flank. And now Jax could just chill in the spot, take his 1 or 2 shots, so he's going to have to rotate Cat afterwards, or he could go there now. Apex keeps coming. 20 seconds on the clock. Still no cross, so Apex should be on high alert. Sees the gun on the player car, but misses his first few shots. Oh, man, and now the bomb has managed to get over. And Naf's even giving him more chances, but Apex hasn't hit the head. Bomb goes down. There is no kit between the two. Oh, and Apex drops to Nafly. Pushes the clutch onto Jax instead. This could be a door open for Liquid early on their T side, but Jax has other ideas. With a smoke on top of the bomb, he could cause this frantic moment, right? We're talking about no kit. It's a 10-second stick. Naf comes climbing. What a shot. Instant headshot. Jax right back on bomb. I'm telling you, Jax in the clutch. It's a thing. It is a thing. Sit down. That was great aim when that 1v2 started. Oh, man. Just when it felt like Liquid were going to get to play out their T side, now pistol round to win thanks to Jax. He swatted him off like a fly here. Thank you, Jackie. Bro, your nose, it's horrible, I swear. All the time, bro. What is horrible? I don't know. Overtime? Is that what he said? I didn't hear. Oh. I wish I did. P2000 maybe? Oh, that's probably what it was. Did he pick it up from ZywOo? I don't know. Fast one though. Gonna try to take it back. Very Liquid. fast. Listen, easy solution. Just charge down B. Okay. Problem being, Spinks has got Hello? a triple. Jax is getting more impact, and you're nothing for his efforts. Clean sweep of the T's. Dust 2 looking like their playground. It's a good hard fought first map, but it looks like we might be seeing 3. Take me to YouTube 5 ယောက် Oh, so ready. Facebook မှာ9ယောက် Am I right? All right? တမလာဘူးပြတာပြတ်ပါသေးတယ်အသက်လာတယ်လေ Crazy that, you know, poor Team Liquid 13-0 versus G2 lose the series, unable to kind of take any best of 3 wins in the last month over top opposition. Always kind of in the series, seemingly on a map or 2, but then it's just blowouts in the direction. They always show they can, but they're ဟိုလေပြန်သွားပြီဆိုဘလို့နေတယ်ရှင်းနေမှာ It really တော့ဝဲစော underlines ပြန် the success that they do have. Because ဒီနေ့တော့တော့စားတယ်အဲ့လိုဖြစ်သွားလို့လားရန်တိတာသွားလား match is so ဟို elusive. ကျွန်တော်တက်လောက်တော့ Moment, သူ့သူဖြ this စ် is နေရ looking like that'll be added Không to mong the bị same nào pile, không mong bị nào so không? Team Liquid better hope they've got something in store Oh, for vale. Nuke, because Không bị nào. Vitality Trời a ơi, guaranteed không. win on Dust 2. It's also like ဟိုပါလေ having ဆို a ရတာမသိဘူး close ကွန်မန့် low reply loss ပြန် map. It's like Không they're mong getting bị nào. stomped. သူ့အတိတ်ပဲတွေဟတ်တိုးတွေပါပြောင်းရင်ဒုက္ခရောက်တတ်တယ်သူကအကျိုးလွတ်နေရတယ်မြို့နေအခုထင်ဟဲ့မဟုတ်ပါဘူးမြို့လို့လား Doesn't seem to be in their future. Let's go liquid ဟာကိုစန်းကောင် A little bit. ဒီတူးမဟုတ်လားကိုစန်းကောင်ဟိုင်း Ancient and Anubis, really 2 great places for Team Liquid that we've seen. An 83 and 88% win rate on them. သူကပဲဂျီလူးနဲ့မတွေ့ respectively, သေးတော့ but weakness in the pool. Oh, team. You what, Not put the chart. ideal Don't here. go through it. Oh, he did. It's with the 5v4. They caught Flamesy over on the cross, but ZywOo through the smoke. So adamant about still trying to continue this fight. It ဝဲ really ပြ just feels ရ like ကို they're ဝဲ trying to stay right to တွေ့ me. လိုက်လာပြောကြည့်တာပြ Twist is gonna တ be ပွဲ the ပြ last ရကိုကြိုက် Let's လား get out of here. Dust အဲ့လည်းမသက်နိုင်ပါတပွဲပြလိုက်ပြီးပြလိုက်ဖြစ်နေရတော့ကိုလည်းစိတ်နေ still alive. ဒီတော့ငါတို့ကြားလာရခစားချက်မကောတော်သေးသုံးစီကိုမှသူရတယ်လို့ Vitality owns it back and
volatility ပဲထည့်ရမလားမသိရ volatility ထည့်လိုက် vitality ကောင်းတယ်ကိုဘမ်ကန်နေလို့ရှိသေးလားရှိကန်တယ်နော်ကိုကဒီချိန်မှာမြောက်တစ်စတားဖြစ်နေတာအဲ့ဒီမိကြီးအတန်မကြောက်ဝယ်ပြောလိမ့်မယ်ဟုတ်တယ်မကပြန်ပြေနေတဲ့လူတော်ရှိတယ်ဒီလည်းမကြည့်ပဲဘူးဒီဘက်မေးတာလည်းမပြေချိတာဆိုတာလေဟာလားဟာလားမဟုတ်အဲ့ဒါဟို Telegram အဲ့လို note အော်တာ sorry ဖန်တိုင်းဟို Telegram အော်တာဘာလို့သိရမလား Telegram ဟိုဟာခြာနေတဲ့အစုံနေလေတီတော်ရှိသူရှိရဲရုပ်ပေါက်လို့အေးဟိုလာကြည့်မယ်မှတ်တယ်ဆိုင်ကောင်နောက်တာဆိုင်ကောင်ပါလေဆိုင်ကောင် map ကို exclamation မှတ်တယ်ကိုဆိုင်ကောင်နောက် Vitality were hyper aware during their defaulting of any aggression that Liquid might be pulling through. Animo There were certain situations where ultimate was in lower tunnels, it was Yekindar sometimes there. You know, ရပိုင်းလောင်းနိုင်နေတယ်ဒါအောင်အားနာလို့ဘယ်လိုလုပ်လဲ around cautious about this တကယ်လားဟာလား once you fall into တင်ပြကြည့်အောင်လေဟာအနိုင်နေပြီပဲလေ period, you actually are losing a အဲ့ lot ဒီ of ရ ways ကြည့် to နေ work လား with that တ might သုံး come to သုံး bite you towards တ the သုံး end of 30 the round because you နောက်ဆုံးမှက enough nuke exit ဗျာ or a pop. ဒီကွတ်တက်ကတော့စိတ်မကောင်းစရာ clairvoyant today. A lot of the things you've been speaking have actually come TI into 44 existence. ဖွဲ့ကောင်းတယ်ဟာ I don't know, တဲ့ but Flamesy, we asked for more from စစ်ပဲ him. ရောက်လာ I think he heard us, but boy, was he delivering အဲ့ဒါလည်းအငါကြည့်ပြီးလေးနဲ့နေမှာကြည့်ရဆိုတာရုပ်ကြတဲ့တီးရပေးလေ Bringing back အဲ့နော်ဟို rounds က that I တသက်စာမန်မာကြီးနဲ့ဝင်လာတာလို့အဲ့လိုပေးလို့ရလို့ Flamesy. you so liquid ပဲဒါကိုဆိုင်ကမှု vitality မဟုတ်လားကိုဇိုင်းဦးကျန်းနေလေကိုဆိုင်က And he perfectly You fit might into say Lulu. Zabu, I feel like. How would you လူကြီးစကနဲ့လူ describe ကြီးစကနဲ့သကောင်းရတယ် classic Flamesy ပြပြ style? ဝဲကြယူလေလို့လေလုံတခါ What is so လုံတခါမ punishing လဲတလဲ about the နဲ့ way that အ he ဖီး is တဲ့ able to open up those tools when he's in the zone, when he's in Bulu, the bulu, form that we've seen on this ယူအဲ့လိုယူကလင်းတော်လိုက်အဲ့လိုမျိုးကြီးလောက်တာလား Not requiring too many resources. as ဘယ် well ပြောလဲ to လို့မှတ် make မိသေးလားကျွန်တော် besides တဲ့ his မှတ်မိတာပေါ့အမှန်ဟီရိုတွေပုံတွေဖေးအားမြင် position, I would say. He was Yeah. always ဖေးအားမြင် very မဲတီကဘာလို့မပါ comes to မဲစီကဟိုဖြစ်လို့ impact ဟောပါလေ and he's ကိစ္စတစ်ခုရှိလို့ stand နေနဲ့ခဏခွင့်ယူတဲ့သဘောပါ on his own, but also he's having like teammates behind him who are capable of ကျလို့စလို့နိုင်တယ်ဒီလူလောက်ဒီလူနိုင်တယ်ဘိုးဘွဲလောက်ဘိုးဘွဲနဲ့အခုဒီရက်တော့တက်နိုင်တယ်ဟာရရနေအားနာဖို့ကောင်းနေပြီ roster on this particular map. I သက် mean, ဆိုင်ချင်းတွေအားပြပါပြီငါတို့ခေါ်ယူမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ဒီစကန်ပေးပြလိုက်ပြီတဲ့တော့အားပြပဲဗျာ the fact တော့ချင် that မ Jack's ကောင်းတာဟာသွားပါကိုယ့်ကိုနေပါလို့ to affect, အေးစီးလေးပွဲကြည့်ဘာမှတော့ကမရှိ He ဘူး won the second pistol အပ round. တီလိုက်ကိုအပရာလေးကိုဝယ်ပြလို့မရဘူးလားတက်တက်ပြီးကိုယ်ကလည်း And as well, the 2v2 was by the way played Fine. really well by Vitality. Just Apex missed the ကား guy ပက်တွေ on- ပေါင်းပြီး on အေးဘာသာလုံး the လိုက် car in the back. It was Oh. kind of struggle. Ain't You know, gonna but be it it. always is when it comes to ည CS2. ပုံလဲကြည့်အောင်ဟာတော်တော်ရုပ်ဆိုးတဲ့ They ပုံ brought မှာ it back from a တနီဖန်ကိပြပိုင်လုံးနေ situation into 2v2, but then Apex made a really good move to flank long. It didn't work Oh, out, vale. but Jax kind of Oh, vale. solidified the full 10 seconds diffuse and ဒီ that တနိုင် was ကိုကြီးရ forced ပေး to စကူ push close မီ to it because Oh, Jax mate, was yeah. playing that support အဲ့ role, ပေး get က the လေးပဲကိုဖုန်းနံပါတ် smoke တောင်း on that B side မှန်တာ was လေးလို့ကျွန်တော် holding ဈေးလေး on သိ to ချင် that လို့ whole PC round. လေးကျွန်တော်က so cheeky. I တင် love PC exactly ကျွန်တော် how PC he လေး played တစ် that. လုံး Let's စာ go အတွက်ပဲ back ကျွန်တော် around ဒီမှာ before 4နိုင်လောက်ခံ we နေ head ရ into တယ် the ဗျာ halftime break ကိုဆက်ပြီး because, လိုက်ဒီတစ်ခုပါမယ်ဗျာ Zabu comes in အဲ့ with အဲ့ hero တော့ again, ကြာ thinking, ဟို okay, ဒါကမှ maybe တူ he တက် can ဆို get ဖုန်းနံ some ပါတ် work တောင်း done, but he ဖုန်းဆက်လိုက်မယ်အော် okay ဘောဖုန်းပေးလိုက် It was as well the Okay, round set where, set လာဆက်လာပြီဘာပြောဘလို့တဲ့အဲ့ဒါတဲ့ decided to ဘာ go for PC it, ရတဲ့ set ဟို up, PC and တစ်လုံးရ actually ဟိုဟာ get, နော် okay okay ခဏ entry လေးကျွန် because တော်တွက်လိုက်မယ် And this was High a dual really lemon, bad dude. situation that Dude, who are decided they? to go for They- the speed split through the smoke, and I think 90 it's တဲ့ actually တသိန်း super နဲ့ဟမ် underrated လို့ strat when you're PC sneaking တစ်လုံး through မဲ your နော် own ဟုတ်တယ် smokes ဘလို့တဲ့ into the area of the အဲ့ဒါ back, ရတယ်လို့ဘလို့ which is kind of ဟို heavily ဟာနည်းနည်း contested. ဈေးနေတာ I'm အတွက် surprised ကျွန်တော် he ဒီ took PC card, တစ်လုံးမဲ and လို့ in ပန် this မီး case, တော်မဖွင့်ဘူးလို့ Zabu အဲ့ဒါ with the ဒါလက် hero လို့ rifle, ထပ်ပြီးတော့တွက်ကြည့်ပြီး not ပေါ့ having best ကြိုက်တွက်တယ် performance, but they အဲ့ still တွက်တော့ actually 60 do နဲ့ it, and တော်လိုက်တော့ငါ့ကို he အဲ့ delivered on the လိုက် round. ဖို့ full Was battery one နဲ့ of ဟို the ဟာ best တွေလာ performances. ပြော Could နေ easily swayed the other way ကျေး around. ဇူးတင်ပါတယ်ကိုရဲ့လို့ I ကျွန်တော် think that ဟို was အဲ့လိုမျိုး clearly စိတ်ချလက်ကြီးပေးကြပြီလို့ reflects back upon that is where you အာ were praising ကိုသက် them သိန်းနဲ့ for having PC ဖုန်းအဲ့လောက်လိုလားလို့သူလာစားမယ်ဝယ်ဆိုလိုက်တက်ပြုံရင်ပြီးမှအိမ်မှာပြန်စင် versus, ညလည်းအောင်တင်သားတွေ What was different in this last two? ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်ဂျီလူနဲ့တွေ့မှာလား Give the fact ကျွန်တော်ဂျီလူ that နဲ့မို့လေ twist ညကြရင်နင်တို့ဂျီလူနဲ့ separate ကနိုင်တဲ့ကောင်ကစီမီမှာပဲစောင့်မှာအော်ဆိုလည်းတွေ့တယ်အကြောင်းမရှိတော့ and then it kind of steamroll. He was အော်ဆိုလည်းတွေ့ချင်ခဏ right လေး of bracket the တော့ကြည့်လိုက် whole အော်ဆိုလည်းက series, I believe, but တွေ့ချင်းတွေ့တော့ခဏ nonetheless,လေး I fantasy ကလည်း still ဝင်အောင် feel like တွေ့ချင်းတွေ့ the တော့ aggression from ultimate was paying off. ဒါတည်းကစပွန်ဆာနဲ့ရှုံးနေပြီ rounds that they didn't, those were the This most is around important Burnley. rounds, which Zabu and စုကတော့ his ပုံနဲ့ friends ရုပ် were ပြက်နေရ able to ဟာ just ကြီးပါလေ close out, and the economy was never really rolling for Team Liquid.
what's your take on Yekenda so far throughout this series? Oh ဟောင်ရေး Ruby ရဲ့ second place တဲ့ Ruby ရဲ့ second place ဆိုဘူးဖြစ်မလဲ Oh bro ဒီဒူးနဲ့ Sprint နဲ့ရှုံးတဲ့ကောင်က face နဲ့လာတွေ့မယ် face နဲ့လာတွေ့မယ်နော်ဒီဒူးနဲ့ Sprint ရှုံးတဲ့ကောင် face နဲ့လာတွေ့မယ် face နဲ့ဆိုပြီးတော့ okay maybe Sprint ရှုံးအော်ဆိုလည်းတွေ့ရမှာဒါဂျီဒူးလာခဲ့ရှုံးပြီးဂျီဒူးလာခဲ့ဂျီဒူးသိနေတာဟို tournament တစ်ခုဆိုတယ်ဗျာတင်းရှိရအကုန်လုံးလှည့်ပတ်သိမ့်နိုင်မှာဒါဆရာကြီးလို့ခေါ်သိမ့်မသိမ့်ဖေးရကြော်ပြီးလိုက်ဖေးရဖေးရဘယ်နှခါတွေ့နိုင်ပြီးသားဖေးကိုသိမ့်ဝင်တာဖေးနဲ့တွေ့တာဘယ်ကောင်လဲပဲကြည့်နေတာ Spirit ဆိုတော့ Spirit ကတော့ရင်ပဲကြီးနဲ့ချစ်တော်ဆိုတော့ရဲသိစိတ်ဝင်တာဂျီဒူးစိတ်ဝင်တာအခုကစင်ကာပူကိုဗီဇာယူချက်မရောက်သေးရလားဇာဘူးနေဝင်ပြက်ဘူးလေစကြောက်တော့ခုနကကောင်လေဒါမှဟိုကလုံနေတိတ်နေမို့ဖိုးပေးနေရတယ်နဲ့ပုံရုပ်ပြတယ်ဘာပြောမှမသိတော့ cheeky little stat about Zaru. So last time Zaru won a map with a negative KD Oh, ngano was ne indeed jingo kong li versus hong. Team Liquid, and today he goes with a 1.0 KD. ရောက်တော့မရောက်တော့သေးဘူးဝဲမို့လားကိုကြီးကောင် Doesn't really ဘယ်တော့မှနိုင်ရောလုံးလုံးမှာခေါ်တာဘောကနေနဲ့ဟောလုံးလုံးပါလေစီးရမှာလည်းတက်ပြီးတော့ဘဘာဟုတ်တယ်30လောက်ဆိုပြီးပါဖွင့်ရတယ်လေ30လောက်တော့ကုန်ပါဘူးပြောမနေနဲ့အဲ့ဒါတွေရတယ်ဟုတ်လားဟာဟုတ်23 PC တစ်လုံးစာအတွက်ပဲရအောင်လားဒီလုံးက10သိန်း15သိန်းလောက်တော့ဒီနည်းနည်းတက်ယူဟို1500 volt လားကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုး volt တော့1500 volt လောက်ဆိုပြင်ပြီးတော့ How does ဘယ် this ကို affect တဲ့ your ဘက်ပဲနော် perception ချိုးရကြတော်တော်နေစိတ်လာတိုက်နေ because မသူကြီးပါကြိုက်တယ်ကိုမဲ့တယ်မသူကြီးဟို vitality ကြိုက်တယ် အောက်သိန်းနေကျန်းနေနေလေဟမ်ကိုဆိုင်ကောင်ဟာကိုဆိုင်ကောင်ဒီနေ့ဂျီဒူးနိုင်မှာအဲ့ဒါအောက်သိန်းဖြစ်ပြီနော်ကိုအဲ့အပိမမြင်ပြုံရပဲကိုမဲ့ VPN ချပြီးဂျီဒူးကကြည့်မရလို့ဟာဟုတ်လားအော်ရချစ်ဆုံးတွေကိုက Facebook ကို YouTube အကုန်လုပ်ပေးမယ်ကိုသာ viewer တွေလိုက်တွက်လို့မရအောင် insight တွေပါတယ်မကောင်းဆိုမဲ့ကိုချစ်ဆုံးတို့တော့အကုန်လုပ်ပေးမယ်သုံးဖို့ပုံပြက်နေရအောင်စိတ်ဝင်စားနာဗီကိုဝင်းဖို့တဲ့နိုင်ဘူးသွားတော့အဲ့ရောအေးပတ်တယ်ဘာသာမပြင်းရင်ဖင်းယူပြုံးနေတာမဖင်းရနင်းဖဖင်းမျက်နှာပြုံးတယ်သူ့တော့လည်းကားတယ်အခုမကပ်ရတာကြာနေရဟုတ်ယူတော့သူကအစဒီ1 billion price pool နဲ့ war fight တွေပြီးရင်ကျွန်တော်ကနောက်လာမယ့် Asia မှာပဲကျင်းပါမယ်တဟိုင်းမိကြောင်ယူputting up a really good game plan to work with. So were your expectations for Vitality coming into this tournament do they still surpass that of Liquid who had their 4-5 roster? I think so too. I'm not expecting much from Liquid overall before the event. This is what I look down with. What a motivate. You need to do how you do. So we know name down that Dynamo Nelly. The way you name it Dynamo chase it perfect. Below Molly bro. အသေးနင်းတော့ PC ကိုအားပေးလို့မရအောင်မီးတော့ထုံးလို့ရတော့မှတင်တယ်တော့ရပြီဆို7နာရီရမယ်သိန်း30ဆို7နာရီရဟုတ်လို့လားတော့တော့ PC နှလုံးလိုချင်နည်းနည်းနီးပြောပြမယ် Final G2 ပတ်သက်ခြင်းတွေကို G4 ရင်ဗျာဟာ G2 ကဘယ်လို Final တက်သွားဟာညကျတော့9တော့မနိုင်သေးဘူးအဲ bro Blast ကလည်း322ဆိုမဟုတ်ပါဘူးပဲ322 Blast protection ကောင်းစောင်းကောင်းတာသူသိထားတာလေးပဲရေ tournament တွေကပေါင်းអော်တာပိတ်တာနေနေလေမတိုင်းတယ်အဲ့ဒါကြာတက်တက်ကြီးကျသွားပြီအဲ့ဒါမျိုးမသူများသိနေပြီးကြပိုးကတ်နေတာဟောအဲ့လောက်စောင်းရမ်းကောင်းတာအဲ့ရလူတွေနေခိုင်းနေပြီးပြတာဟိုနေ3ယောက်လောက်ပေါင်းနေလဲပြီးတီကိုဓာတ်ပြီးလို့ပြစ်နိုင်ပါပြီးတီ3လုံးတော့ရnew web သူကသားတယ် new vitality ကောင်းတော့ပေါ့တိုက်မကောင်းရင်မတူပြောင်းစီတယ်ဘယ်နဲ့ဘော1 map pro ဆော့ရမြေပါဘယ်လိုလုပ်ရလဲပြောပြအောင်လဲဘော1 map ဆော့ရမြေပါဟိုကလေ workshop မဲ့တဲ့ဝင်လိုက်workshop မဲ့တဲ့ဝင်လိုက် workshop mac တဲ့ဝင်လိုက်အဲ့လေဘို့တော့မိအောင်မလားမိမယ်ဆိုတော့လုပ်ပြအောင်အာနီနော်ပြကြစီဂျီတူးကြစီဒီဇိုင်းကိုကိုတာအတိတာကြီးဗျာကြီးတော့ပါတယ်နော်လုံးနေတဲ့အိမ်ပေါင်းပြီးပါတယ် easy jam ဟုတ်အေးအဲ့ဒါပါဝိုင်းဆိုတာဘယ်လိုရတာဂျီတူးလုံးနေတဲ့လို့ပါတော့ကျေးဇူးကြီးမြတ်တော့ပွဲလဲအော် bro မေးကြ bro 1.25 ပေါ့ညာတော့တေတော့အမြင့်ဆုံးကတမိုင်းမှာအမြင့်ဆုံးကတော့နာဗီယာဝါတဲ့ store home မေဂျာ2 million ပေးသွားတာအဲ့ဒါပဲအဲ့ဒါပြီးတော့ကျွန်တော်ရှူချောင်းနေဖြစ်ကုန်တော့ပြေးပေါအောင်ဦးလေးတဲ့ဘာလို့ဥဒလဲဘယ်လိုပြောမကြည့်လိုက်ရလို့ငါအတဲ့ငယ်နိုင်ပြချောင်ပြက်သေးဘူးလားညနေရက်ွက်တဲ့ကလေးတွေတယောက်9000ပေးပြီးပို့ခိုင်းတာအေးလေးတဲ့မရတော့မနဲ့တော်တော်စိတ်ချရပဲတော်တော်စိတ်ချရကို
ဘာလဲညနေအောင်တော့လဲပွဲနိုင်သွားတယ်အဲ့အနိုင်ဆိုတိတ်ခဲနိုင်နေကြဆိုပြောချင်တော့ပေါ့ကလောက်ရတဲ့ please ညချောင်းချမ်းမှာပွဲချောင်းလုံးကျန်းနေပြီခုနမလို့ချင်းဒီချုံရတာမေဂျာပြတ်မှာမြင်တော့အမြင့်စင်ဆုံးလုံနေလိုက်ပလစ်သားဘာလို့လဲသိလားသိတော့တောင်းbackground လိုက်ကလှတယ်မလား background ကြိုက်တယ်မလားအဲ့9500တဲ့တစ်ချောင်း9500 40ပဲဆိုလားမီးရပြီးသက်ရှိရလေအဲ့ဟာကြီးဆိုရဘူးလား40ပဲဆိုတာမီးရဘာပြောရလဲဟွာလား inverter လိုဟာမျိုးလားအရုနာဗီ formula တော့ကြိုတွေးတာတော့ဖလားရတယ်နောက်တစ်ခါလစ်တယ်နောက်ဖလားပြင်ပြီးဘူးကျော်တယ်နောက်မကြတာသတိထားလို့ပဲပြောတာပဲလူရဟုတ်ကွာ not responding ဖြစ်ပြီးတင်ပျက်စီးရအဲ့ဒါတက်ပြီးတော့ဖြတ်ပြီးတော့ဆိုပဲကျွန်တော်ဆက်တယ်တောက်ဆိုအဲ့ဒါတက်ကြာပြီးပြတ်ထွက်ပြီမယ်နော် workshop map ဘယ်လိုလဲဆိုအဲ့တော့ဘာလုပ်ပေးမို့ရဲပကန်းနဲ့ပြောလိုက်မသိမှာဆိုတော့မြန်တော့မှတ်ထားနော်ဒီဆုံးနောက်တစ်ခါတော့ပြန်လို့မယ်ဝယ်လာတော့ကောင်တာတော့ဝင်နေနှစ်နာမသိပါဦးလေးကဖောပြန်ပြီဖောတရားလားမဲ့စတင်းအကောင့်အပ်လိုက်မယ်လက်ခံပြီးတယ်ဟုတ်ဘကတော့အနီအောင်မြောက်ပွဲရောင်ကောက်ဝယ်လာမလားအနီအောင်နေမှာမလင်းဘူးဟာနော်ဟိုကလေဟုတ်ဟိုကမှလားရက်ွက်တွေကဘီယာဆိုင်မှာတုံးနေဘီကြောင်နေဘတ် Oh yes, everybody very excited. ဒီမှာပလေးတွေကိုသွား Okay ရှိလားဘယ်ရောက်ဝင်လဲ Yeah, did you enjoy it? I did enjoy it. I don't think I enjoyed the tournament. I think we went last. ရှိလားငါမေ့သွားတာ Time for going out, seeing the music. ပလေးတွေကိုသွား workshop match ဆိုရဲကောင်းနေတယ်ဝင်ဝင်မိရင်ဘာမှမလုပ်နဲ့ဝင်မိရင်ဒီမှာ workshop visit workshop ဆိုရဲဘယ်ဘက်တောက်လေးတွေဝင်တစ်ချက်နှိပ်လိုက် And there is a lot of history between these two နှာ teams. ဆောင်လိုက် Times they've played in the past 3 months. This map has featured last time ကိုလန် around မကောင်းနေတယ် incredibly close 13-11. အဲ့ဒါမှ workshop မှာတင်ညာကြီးရှာလို့ရတယ်ဒီအပေါင်း200လားအဲ့ဒါရပါမယ်ဒီကကစားကြောင်ပြောနေညနေရတဲ့ inter main state ကိုခုမှပြန်တွေ့ကြရင်နေရတယ် What are your ဒီ expectations တော့ပြ then for တော့မီးအောင်နေစက်စီတန်လေးကပဲတိတ်လိုက်မှာဘာလဲကိုကြီးကောက်ဟုတ်တာကိုရောတွေးကြည့်ရောက်လာပြီ Both of those times. ကစားတူတူပဲဒင်းနေစီတူဖွင့်နေ no response နဲ့ကစားတာ Some သာ kind of a read Totally in like terms of what Vitality, But that- what Liquid are doing and how တွေ့ they လိုက်လား go ခုန through the ဘယ်လို map. ဝင်လိုက် I'm လဲ going to go on a limb here ပ and လေး say တဲ့ that ဝင် workshop တွေကိုမဲ့ဝင်ပြီး visit workshop တွေကိုဝင်နှိမ့်လိုက်တိုင်းဒါပေါ်တယ်ဒါကြီးစမွန်းကြတယ်ကိုလည်းမကောင်းလို့ဂိမ်းထဲမှာဆိုဆမ်းမလားဒီမှာဆိုရမလားမသိ for Liquid, ဟောဒီမှာရပြီ shaky at best. They were ဟို always ဒီလိုပေါ်လာမလား one ဒီထဲမှာ game, and if this pattern continues, they should actually win CS this game, have but still giving 4 the edge to Vitality here for the sheer reason of being just Yes, though. strategically a little Yes, bit who have them? sound team. အေး So ဝါ it း makes ဝါ sense. You can see the players just arriving back from အဲ့ဒီမှာ have that little bit of a break. အဲ့မှာ CS ကိုတော့ have လို့ရိုက်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုတုံးနေတဲ့ကိုတုံးနေဒီ training map တခုပေါ်လာလိမ့်မယ်အဲ့မှာဒီလိုမျိုးစိမ်းရောင်လေးပေါ်လိမ့်မယ်ဒီနားလေးမှာအဲ့ဒါလေးတစ်ချက်နှိပ်လိုက်ပြီးအခုအမှုတော့ပြအောင်မှန်ကြည့်လေးပေါ်လာပြီဆိုနေရပြီခဏဆောင်လိုက်သူကသူ down လိုက်မယ်ဒေါင်းမီပေါ်လာဒေါင်းမီပုံမြေပုံလေးပေါ်လာပြီဆိုတော့ဒါကိုနှိပ်ကိုနှိပ်လိုက် What we saw Maybe on not. Dust 2 where it was, you know, a Okay. little bit more free flowing, I would argue. Okay. I think for Vitality, Okay တဲ့ပြန်ပြောကြားလိုက်ပြီကဲ big of a weakness because ဘယ်လာတော့မနော် if Jax is replacing him as he Ni ne me he's vale, going to be Timmy holding the Kong. ramp position, and you know What what the hell, happens no? there? He's going to not be able to, Kong ni mo you do. know, die. He Kong it's bu kong ni mo okay do. if he falls down away from the ramp. It's not a bomb side. We said it in the previous game as well. It's just လူရ a ကိုရ position, ချင်းထ kind င် of နေဟာ nice way to play Well, anchor BP, position yeah, because B. there's no pressure on you. If you die, it's not like you're losing the round immediately. So this is nicely plays into Jax being allowed to. ကိုရေအားပေးဆယ်အောင်မှာပြောင်းနေလိုက်တယ်ကိုကတော့ရေအားလေးစစ်တော့ဝိုက်ရော some kind of mistakes which are This bound to is happen. more than How say much that would like you this allow Jax's freedom to, like, you know, Which is a good push name. in from Hold the on. front position maybe into သူကတော့ကြည့် get နေ a တူတယ် little တင် bit တအား more ပေးရတယ် aggro? ဟာ Do ဒါ you ကြ think ကြ that's ဖေကုန်း something ဆုံးပါမ that င်း maybe Apex should utilize Pure- simply pure- maybe focus on gaining some info, right? That is ဂျပန်လိုဘယ်လို purely- ပြောရလဲဗျဂျပန်ဆရာ when we're talking specifically ဘ about ယ်လိုဒီမှာ big ဂျင်းနေ matches, ရှိတယ် those API are key the auto set ထိ rounds စကန်နဲ့ that မှတ် we တွေဒီ have ကနမ CT ကြီးမှတ်တွေပဲ will တောင်း be ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် coming နမ from ကြီး out မှတ်တွေ from door ကို and ကူ from ပြောမှတ် ramp. ကတော့ So those သိ set ဖြစ်တယ် rounds အဲ့ I'm မြင် actually တွေ့လိုက်လား okay with playing ဘူးတ because ဘူးတော့ that is စူတောင်းတော့ clearly ကုန်တယ် something that they've practiced Come on, before walk they up, try guys. run it before, and that is where တော့ kind မှ of ပြီးမှရမယ် they နိ can ပြီး actually utilize ဘယ် it, နေ you know, တော့ sending him ဒီ into ကိုပြော the ပြီးမစိနိုင်တော့စိတ်တွေလေနေတော့မဟုတ် and lobby controls are extremely effective way how to disrupt the တကယ် three ရှင်း side ရှင်းဒီ of, okay မှာ of opponents Something pretty much on that any they- level. like So that. I'm a That fan they- of this actually. တက် We နာ can ပြီ hear they are just စံ about ပြ ready တင်း to တယ်
diving into the ဟာ ninth ကို round. ရီးယား Just စား waiting တဲ့ for ကမ္ဘာအောင် Liquid မြင် to ဆုံး get တင် situated on the other side အဲ့ဒါ of ထွေ the တူးလို့ main ပြောတယ်မ stage. လို့နဲ့တူပါနေ For the Liquid side of the equation, any big name that you're putting under the spotlight, particularly for I made Nuke? a good Is ass. there any player that you feel like တိုက်နေ is ပြီ the လား real လိုက်တယ်ကြိုက်နေပြီ winner တင်တယ် this time? I'm gonna throw it again to Twist for That's the. a lot of pressure on this guy, Never mind. huh? I mean, Don't he's need playing on it. positions where he Yeah. needs to be pressured a Yeah. little bit. So Twist is going to be Oh, the man. one that I'm going to Yeah, man, look I'm forward winning. to seeing how he Green adapts game. for that CT But side, I did. especially. There's going to be a lot of rotations involved from him. Yes. Understandably so. He's going to be the one reading the game the most from the IGL perspective and having this kind of bird eyes overview over the Right. map of his ဖုန်းနေ teammates ကြည့်နေရ and တာ then ဖျဲကြ also ည့်လိုက် the opposition. So I'm Well, going to be separate- seeing separate summon Twist as being this rock solid and kind of No, wanting to no, see no, him no, recover no, from the no, Dusty, no. which was rather poor. What I the don't know fuck whether ဝေးက I'm being a little ကို bit မကြီးနေ crazy, ဂိမ်းမ but နေပါကေ I really want more သ from ဘောကူဝေးရ head-to-head နည်းစားနေသဘောနဲ့တယ်မင်း I think ဘယ် that's သ what ဘော I နဲ့ have တယ် to လဲ say ဟာ after ဟာ the second map of Dust Don't 2, you which I know was Jonah saying, you know, Demon? it's an Orpheus paradise. This is where we're သင် going က to အဲ့ see ဒါ the နဲ့ best လက်က work. ပြီးဦး No, ဦးသမား not ဟာ necessarily. We didn't really see either of them ပြီး shine လိုက်ပြီ super နေ brightly. It didn't မ matter သား for the side of Vitality. ကိုသ How မား do you think ဘာ that's လဲ going to တော့ be စ going တင်း down ဟို on ဟာနာမည် Nuke? How does that differ to a map like ကောင်း Dust နာ 2? မည်ပြောငါဓာတ်ရှိတော့ Well, for Nuke again, You know what, you look, have scam this money, outside look, and it look. looks like Opus Paradise, but there's like 7 smokes every round thrown there. So it's really hard to do some kind of impactful thing with Op early on. But however, there are multiple Oh, ways yeah, where you can the- aggress the- either the- through the- ramp the- or door the- or the- even the- the- hub. the- So I can see that Ultimate might be And actually the- using this and to I'm his advantage going to keep them on their toes and be unpredictable when it comes to သူ့ aggression ဖြဲကြည့်ရ on မှာလဲ CT ကျွန်တော် side, especially. ဒီစီဟာကြည်တူးတယ် Ninth ဟာ round, just ကောင်းလိုက်လား about beginning to decide who will be အဲ့ starting လို on တင်းရဲ့စီးရဲ့ their သမိုင်း favourite တွေ side ပြောပြပါ of တော့ this မင်းဒါတော့ညီတို့ map. သူ့ You မှာ mentioned နိုးတော့ Twist မ and ရ their ဒါတော့ positionings. When အဲ့ you're ဒါ running ရှော့ a လိုက် leader တာ and, you know, အဲ့ဒါဘာ you မှ have price ဘူးက PC before ညောက်တော့ used မ being in ချော those ် top လိုက် positions. How do you kind of decide that you're going to be keeping those kind of key areas of the map? Like, what's the process of that? I mean, having the key areas on the lockdown means that a lot of information you don't need to rely on that from the teammates. So if teammates are a little bit silent or they're not having a great game and they're kind of struggling with giving information, being on that position yourself gives you this 2 seconds extra that you're already having this information because you heard it in your own ears and you don't need to rely on anyone else giving you this information. Yeah. So that's why positioning for IGLs are extremely important and on some maps are just non-negotiable when you want to create a good game. Like plan the new and you have Jadam a lah. good overview of the round. We could hear I Vitality be- I don't know why explaining won't you, Apex in eh? particular. He's Don't always loud die. and proud. Because Then they've go got to a me, nice oh, round, Messi they're are starting G2, on that huh? CT Go on. side. One Eh, last no, me chanceပြောင်း to လိုက်မှ go. လက်ခံ You're မှာ going to flip-flop, you're going to stick ဒီ with လို information. Who's ဟုတ် winning ပါ this? ပြလိုက်ပါမလားဒီနေ့အောက်ကြီးပေါက်လို့စောင်းနေပြအောက်ကြီးပေါက်ပြီး And စောင်း that's ရဲလောက်ကန် exactly what we ဟုတ်တ hear ယ် Vitality exclaiming behind us. Do you think it's going to be a white ကောင်းတယ် wash ကျွန်တော် like ဗျာ Dust 2? မနေ့ကကျွန်တော် express VPN နဲ့တိုင်ပတ် I still cheer for ကျွန်တော်တိုင်ပတ်နေ Vitality ကျွန် here. တော် I တော် think တိုင်ပတ် there's ကျွန်တော် better team. Facebook မှာ stream mode အရန်တိုင်ပတ်နေတဲ့အချိန် Let's မှာဘာ make ဖြစ်လဲ it ဆို a တော့ close one. Okay, who's Can going to I be the move? most Maybe important I person want it on where the are they? list on the side of Package Liquid to ka. make that possible? တန်းတက်လာမသိ That's a good question. I'm gonna give it to Then JKS. that I think he's Bucky, a pretty yeah, good I'll new be player. We've kind of slept on it. VPN haven't low we? use. I think Facebook he's streaming. actually a pretty good Okay. player, and if you want to get better on the map, those are the demos you want to watch. တောင်းမယ်မသိ Yeah, ပါ I ကြ think, ဘယ်တက်လက်ဒီကြိုက်တယ်ဒီ It's fair to say that JKS is. I mean, I don't want to compare him to NAF because it's kind of different styles of play, but I think we can kind of Yeah. sleep on both of those players in terms of their impact. It has been NAF that's really been standing up Oh, this your phone tournament, might but I think it's Come on, fair request it. enough that JKS super Yeah, reliable G piece of the puzzle, D1 and I'm 3 4 excited to see if that does indeed come to fruition on this third and final map. လိန်ဝါငါလက်ခွန်အကောင့်နာမည်ဖတ်တာနဲ့လေးရတိုက်ခဲ့ Cross your fingers, Freya. We'll find out who's going to step up for Liquid if Can I- they can I- do yeah, step up at all. Our odds favor Vitality in this one as they just dismantled them on Dust 2 Mohan. ပေါင်းနေလောက်တာကွာကိုရီး Australia bro scrum နေလောက်တာ Like စောက်ရမ်း Vitality ကြိုက်တယ် are powering up Resolution. to at least win a best of 3 at this event. And I think that considering the context of the stand-in to just a အဲ့ small ရေးတဲ့ team မျိုးကြည့်တဲ့ Liquid, round ပါနေ okay would do good for them. And then they could fall and we would all just say, well, of course they have a stand-in in Jax, right? But a win here, just kind of one for the road, perhaps is I think the best case for Vitality. I think they can beat Team Liquid. I don't think their road in Singapore goes much further than that. But hell, beating Team Liquid means, of course, they'll have a chance to play at least one more day. And to do so in front of the fans, put Zywoo on the Nearly big tried that, stage, what, get the what? lights on Jax. Ooh, baby, who knows? We're going to have our first crowd surf at a Blast Premier event, I think, if Jax makes it to the အဲ့ playoffs. ဒီကျေးဇူးတယ် Well, they failed to win a new Ah, in no, yeah, spite of I don't Zywoo's know, I like performance, that. and then they You? won Dust 2
despite not having Zywoo at all, what's going to happen now with him? ပြကြလာကိုမှ G2 နဲ့ This has been a ပြ very ကြလာဆို interesting ကြိုက်တယ် perspective of opping versus rifling, because it's one where you'd see and expect him to have the op more often. ကဲဟိုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအားပေးမဲ့အသင်းကဆက်လက်ရှိနေတဲ့လူတွေကဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပွဲကိုကြည့်လို့ရပါတယ်သူအားပေးတဲ့အသင်းကပြန်သွားတဲ့အသင်းတွေကတော့ပွဲကိုကျွန်တော်ဘက်ပြီးပဲကြည့်ကြည့်ကျွန်တော်အပျော်သဘောနေပဲကြည့်ကျွန်တော်ချောမောလာပါရုပ်ရည်ပဲကြည့်ကြည့်လို့ရပါတော့အဲ့ဒီပြောပါBang for him. Oh, okay. Back on I'll get it. Okay, so John Liquid versus Vitality. Best of 3 game 3 decide တော့ရောက်လာပြီဗျာဒီနေ့တည်းက elimination match ဖြစ်တဲ့အတွက်ရှုံးတဲ့တည်းကအိမ်ပြန်ရမှာဗျာအဲ့ဒါကြီးလုံးဝ Tower race များတယ် Vitality ရော Team Liquid ကို Liquid အနေနဲ့ပထမဆုံး War Final ကိုကျွန်တော်တို့ဒါပြန်ရောက်ရှိလာတယ်ကျွန်တော်အခြားထဲမှာတစ်ခုတော့ကလွဲသွားသေးတယ်ပေါ့နော်အတင်းရဲ့လီဂျင်မှု roster တွေကြောင့်ပြန်ဆင်ပြေလာဒါ Blast ranking ကြောင့်ဆင်ပြေလာတယ် Vitality ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့အမြင့်ဆုံး War Final ဒီ target ကလည်း maybe အသက်ဆက်ရှင်နေတော့မယ်လို့ပြောမှာဗျပြီးတော့ Vitality ယူထားဘူးသေးတယ် War Final ကျွန်တော်ယူထားဘူးတယ်ဘူတာဘီမှာတိန်းထားသေးတယ်ဗျတပြာဟောင်းနေဒီမှာဆင်ပြေမလားတော့ကြက်မယ်နော် Pistol round ရှုံးသွားတယ်ဒီဆိုင်ကြီးကညမှာတာလာတယ်အရင်ကလည်းမတူဘူးဗျာအဲ့ဒါကြတော့ဟုတ်တကယ်တမ်းကြလို့ရှိရင် CD ကောင်းတယ်ဗျသူကလေ T-side strategy ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ CD defender အရင်အားနေလို့ပြောတကယ် CD P ကစားရကောင်တယ်ဆောင်းကျက် astralis ကတော့ခုနက CD တော့ကောင်းပါ a laughing Apex is always a welcome sight but quick reality check as Liquid win double man disadvantage. And just like that, our odds skew back to the favor of Liquid. I think really a testament to kind of like the uncertainty that exists in this head-to-head right now. Liquid's inconsistencies, Vitality's stand-in. There's a whole layer of unknowingness wrapping up this match. I wonder how they transpose from here. They've got a lot of outside presence. They are spawning ramp. It's going to be a heavy ramp hit. Flamesy, does he see this? တော့တင်နေပါအဲ့ဒီရှုံးသွားပြီမယ် MP9 နေဝယ်လာတယ်စကောက်တက်လက်ကလည်းပါသေးတယ်9နဲ့ right side ကပြီးချင်နေတဲ့ပုံစံပဲဘောင် close ဘက်မှာကြိတ်တယ်ဆိုပေမဲ့ estimate ကတော့ချက်ချင်းပဲ SME ရဲ့ 10 trade Flamesy ဒီဆိုတော့ RAM ကပေးလိုက်ပြီဒီပါပေးဝင်လိုက်ပြီဗျာတခုပြဿနာရှိတာတော့ post by ဖြစ်တဲ့အတွက်တနေ့နေရာပေါက်သွားရင်တော့ဒါကတော့လိုက်မာကြီးလို့မရရင်တော့ကျွန်တော်ပြဿနာရှိသွားပြီဗျာ safe မှရတော့မယ်နေထားပြောပါတယ်လေဒီမှာတစ်ကလည်းမပေါ works beautifully after ultimate's refrag ဘယ်လိုတော့မနိုင်တော့တက်မလာနဲ့နာဗီရတယ်တဲ့ဝတ်တော့မနိုင်တဲ့တူတူသေးနိုင်ဖန်နေဘနကတက်တယ်ကြောက်ပြောနေရတယ်ငါပြောတယ်လို့နဲ့သူစီဒီဘရာဒီသွားကြည့်တယ်အသေးချမ်းနဲ့ real name is a Jack အစီရ CD တော့ကောင်းအဲ့ဒီက separate ရမှာရတော့ I know this but I just super French but I always oh okay ကျွန်တော် astralis ကဒီတူးတဲ့အောက်က quarter မှာရောက်နေတာ face ဗျာဆိုတော့အနောက်ကဒီ G2 နဲ့ spirit ကရှုံးလာတဲ့ကောင်ကလည်းဒီ face နဲ့ပြန်တွေ့မှာဆိုတော့ astralis နဲ့တွေ့ချင်တော့ကျွန်တော် face ရဲ့အောက်ကိုရောက်လာမှရအောင် wow okay bracket တွေဝင်လာမှရအောင် last name's Jug အဲ့တော့ bracket စရာလေးပေါ့အဲ့ဗျာရေးလေးချလာပြီဗျာဟာရေးလေးချလာပါဗျာအဲ့ထွက်သွားပဲ actually we don't အပိမဲ့အတင်းမရှိတော့ရင်ဟိုကလေဘက်ပြီးကြည့်ပေါ့နော်အဲ့ကောင်းပါ we haven't Audric okay တော့ကျွန်တော် save ထားတဲ့ game လေးနဲ့နောက် round ဆက်ပြီးသက်ရှိအောင်ပလန်ထားတာဖြစ်ပြီးတော့နိုင်သွားတာဖြစ်တဲ့အဆင်ပြေနေပါသေးတယ်နောက်ဝေါနေထားရတော့နောက်တစ် round ရှုံးတော့နောက်တစ် round ကောင်းကောင်းဝင်လို့ရတယ်လေကွယ်ဒါပေမဲ့တက်ပို့ပြီးတော့နောက်ဝေါတွေဆက်စုထောင်းထားနိုင်ဘူးလို့ Vitality ဒီ round မီနောက်တော့သူဝဲရ round မှာ high round မှာပဲတွေ့ကျင်နေတာလူဖေးရတယ် what the hell ဟုတ်ဖေးနဲ့ astralis တွေ့တိုင်းဖေးရှုံးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဖေးသိမ့်ဖိတ်ဝင်တာကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားတာဟိုဒီလူစပရက်က G2 အဲ့တော့လည်းကနေ3 round ပေးလိုက်တယ် GTP မှတ်တွေ့တယ်နှမျောစရာဟုတ်တယ်အဲ့ဆိုအဲ့လိုမျိုးကတော့စောင်းနှမျောပေါ့အဲ့ဒါအမြဲပြန်လိုက်ဆော့မှာဟုတ်ဆိုဟိုဘက်ကလည်း network ရှိနေတယ်အဂန်းနေထွက်လာအတောက်ပြဿနာပေါက်ကြားရှုပ်အဲ့တွေ့မဲ့တင်ကတော့ကျွေးမထက်ပဲဖိုင်နေရအောင်ကြည့်လိုက်ပါကျွေးထမထစော့ကြည့်လိုက်တင်လိုက် I'm just kidding guys အားမို့ပြည်စုံရောင်းရုံ ego ချောက်ဖို့လည်းပိုင်နေချုံဟုတ်ပါအဝဲရတော့လေအဲ့လို CD ရဲ့ force ပိုင်ကြတယ်ဘာလို့ MP9 ရဲ့ရန် strong လာတဲ့ဟိုဒီထားတွေကြောင့်ပေါ့နော်ဟုတ်လဲသူတို့ try ကြည့်ရပေါ့လေတက်တက်ကြီးလက်ကားမပေးခြင်းနဲ့ပေါ့အဓိကဘလို့ map တွေ force ပိုင်လဲဆိုတော့ CD vantage ရတဲ့ map တွေ force ပိုင်တယ်တော့နောက်ပိုင်း CD ကအရန် force ပိုင်လို့နောက်ပိုင်းဘယ်အသင်းဖြစ်ဖြစ်နော်ဒီနိုင်ဝ CD က force ပိုင် there's the rotation though they freed him up to go downstairs so အဲ့ဒါ MR12 ဖြစ်လာလို့လည်းပါတယ်ဗျ MR15 တော့အဲ့လိုမျိုးရှား
got a good gun. တော့ဖြစ်လေရှိတယ်ဆိုမှဒါအဲ့လိုမျိုးစွတ်ပိုင်းတာမျိုးထက်ပေးလိုက်မယ်ငါတို့နောက် round ကျမှပြန်ဆော့မယ် game ကိုဗျာ15 round 16 round ဖြစ်တယ်ပြန်တီဆောက်လို့ရတယ် network တွေရော game ကိုပြန်တီဆောက်တယ်လို့ပြောခုကကျတော့အရင် round 1 round ဆိုတော့အရင်နောက်ပိုင်းကျရင်ရတိတာတော့လိုက်တဲ့ MP9 အေးအောင်ရေး spin စင်တယောက်ရဆိုမှနှစ်ကောင် low speed လောက်ထားလိုက်နိုင်တယ် left line jacks spin မှာထက်သေးသွားတယ် okay သုံးကောင်လုံး sexy အော်တကောင်တော့ဇိုင်ဝူးနေနဲ့ ultimate ကိုရလိုက်တယ်ဒီကတစ်ချက်တည်းနဲ့တေးလောက်တော့ကိုယ်အနေထားဗျနောက်တော့ plan နေတဲ့ကောင်လေးဒါပေမဲ့အချိန်မရှိတော့ဘူးစီဖို့မ plan တော့ left line ထွက်ပြေးပြီ AK save နိုင်ဖို့ကြိုးစားအေးတေးတဲ့ပြေးတယ်ရောက်ရေး nice run fighter လေဒီ MP9 နေစောင်းရင် powerful ဖြစ်တယ်ဗျဇိုင်ဝူး double K နဲ့ပဲ space ကိုတာဝန်ကြီး sexy လေးတစ်ကောင်လောက်ခဲ့လိုက်တယ်ဒီကပြားအောင်နိုင်မှာမနိုင်ပြားမယ် bro ပြားမယ် nearly ယုံကြည်လိုက်ထည့်လိုက်တော့ with an MP9 obviously Netflix account ဆဲတဲ့ page တီလာစစ်ဒီဝင်းရပိုင်ထားတာပုံသွားလို့တယ်ဝယ်ဘူးတဲ့ page လည်းမမှတ်မိတော့ကိုလည်းဝယ်ဘူးတဲ့ page မမှတ်မိတော့ကြာကိုရ just comes down to one man that's space ရမင်း channel မှာတောင်းကြည့်မကြည့်ကို M set ကကြည့်ဟိုဘယ်လိုရောအိုးဒါလေးပြန်တော့မှာလားအပြမပြန်ဘူးပြရှိတယ်ကြားရကိုရမကြည့်ပွဲနှွှဲရအောင်ပြမပြန်နဲ့ကြည့်ပွဲနှွှဲတယ်ဘလို့ပြမပြန်နဲ့ဒါမပြန်နဲ့ကြည်တူးမပြန်နဲ့ပြန်နဲ့ပြန်သူကပြန်မှာမဟုတ်သေးဘူး oh the scout damn tag ပေါက်ကြရရှိပေါက်ကြတယ် that's the worst case situation ရှာတယ်ဒီလိုလက်ဆွဲနေနဲ့ဖြီးရမှာတော့တဲ့ပေါက်ကြနှစ်ကောင်တော့ပြီးသွားတယ် have anybody to trade ဒါဆိုမဲ့မောက်တင်အရင်တော့စိတ်သိပေါက်ကြပြောလို့မရဘူးငါပြမြတ်ပေါက် and Apex doesn't want to just go for any kind of a spray he's going to keep himself tucked back garage Secret will play 2-1 နေတာ 4 versus 5အော် net line နေတဲ့ half HP လုံးနေသည် and CT is not wasting any Pressure time မှာတော့ clearing this out huh ပြတယ်မှာတော့ရှိတယ် space ကတော့ကတော့ကိုးလိုက်လာ GKS တာအောက်ကိုမကြည့်မိသေပြီ okay ကြည့်မိလိုက်တယ်ဆိုတော့ဂလီနဲ့ headshot လေးအပေါ်စီးကပြတဲ့တော့ခေါင်းတန်းရပါ twist Apex ကိုရတယ် liquid နေတဲ့ outside control ကတော့ completely ထိချုပ်သွားနိုင်ပြီပြောမယ်ဆိုတော့ဇိုင်ဦးတော့မှ scout နဲ့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးစမုတ်တဲ့ငေးနေတော့မှရှိတယ်ဒီ side ထဲမှာနှစ်ကောင်ရှိရဆိုမဲ့တကောင်နဲ့တကောင်အရင်ထက်တဲ့ position တော့ဖြစ်တယ်မိုလီဝင်လာပြဿနာရှိရဗျဇိုင်ဦးသူတော့စကောင်းတဲ့ချိန်ရမှာဒါဒီကနေ့ပြလိုက်တာပိုကောင်းတယ်ဆိုတွေးထားပေါ့အိုးကောင်းလိုက်တယ် cross placement and timing jacks ကဒီမှာ nav line ထည့်ရလိုက်တယ် yakin jack ဆိုဆုံးသက်မယ် B side ထဲမှာတကောင်ထက်ရှိနေသေးတယ် yakin ပြေးဝင်လာတယ် second 20အချိန်မရှိရှေ့တွေနောက်နေညက်ခဲ့တွေ့စင်တယ်မတူတော့ဂလော့တက်လက်နဲ့ဟာတေးဆုံးသွားပြီဗျ nice man on the A site အဲ့ဒီပဲ A side ရဲ့နှစ်ကောင် position နဲ့ yeah I thought that ဒီ Zai Wu ရဲ့ DK ပြချက်ကတော့ no sense I mean they killed the secret rotation as well CM က 5 BB မှာ I thought VPN for sure they were lower in that spot Jida, that's John. interesting you have vitality sitting ဒီ upstairs လိုကနေအနာပါတယ်ဒီဘက်ကရကေနာဆိုတဲ့ကောင်ကတော့ပတ်စောဆိုပေါက်ပတ်ဆိုတက်တည်သူချီက pro ဆော့ဟုတ်တယ်နောက်ဝိုင်းဆောင်းဆိုးကဘောချဆိုတာဒီမှာဘောချပါအကြီးတက်ကြခင်ပါပေါ့ဟုတ်တယ်လိုက်ဒီလေကျွန်တော်တို့ချင်းမှာပဲချင်းနေရင်းနေကျင်နေဟာပြန်သွားပြီဆိုတာနဲ့ပလိန်တာပြက်ကူးတာ nines to try and get fast အဲ့ဒီလိုတာတို့ခေါ်ရတယ်နဲ့ဗစ်တက်ဘက်ကရပါတယ်မခေါ်ပါဘူး built a bit of momentum ညီမဇိုးကပြန်မပါလို့နေရတာပါကျွန်တော် finally goes down Zai Wu connecting တော့တိုးတက်သွား community ကိုပြရုပ်ပြကျင်လို့ပြ vitality ကဝင်စော့ bomb planted သုံးကောင်းနေတော့ကိုစိုးဆောင်းကောင်းဒီကပြည့်ချက်စောက်ရမ်းကောင်းတိုင်ကွက်တီပေါင်းနေတီမြဝေါ်လိုက်ကြအဲ့ဒါကိုရီးသားနော်လုံးရမ်းမှာလေအဲ့လိုမျိုးသွားပြစ်ပြီးနေရကြီးကိုအဲ့လို cross placement ထောက်ပြီးတော့လေအဲ့လို headshot သွားပြစ်ကြည့်လေအဲ့ဒါ hack က report ထုတ်ဘောနဲ့မှာခေါ်ထုတ် Flamesy keeping the pressure up အားရောက်ရေး that's one ပတ်သက် player 3 still taxi လေးတအားဖြစ်လို့မ preoccupied နေတာ that T's gonna အာ run ဂျက်ကင်ဆိုင်ဦး Flamesy ultimate ဒူရောရှိကိုပြေးကလာပြီး C4 planner ပြတဲ့ပုံမှန်တဲ့စာအချိန်ဆွဲလို့မရဘူးဆိုတော့တီးတယ် Flamesy ရအောင်ပြုတ်ခွဲဆိုမှ now fly tag 9နဲ့ Apex ကိုရဆိုမှဟို now fly နောက်ဆုံးတစ်ချက်မှာသွားထိလိုက်သေးတယ် Tech Nine's off ဟို twist ဘာဦးတော့ tag 9နဲ့လှုပ်ရှားသွားပြီ wow very few bullets left there အဲ့လိုစိုက်ထဲမှာထားတယ် That's a ဒီလိုချိန်မြင်ရတယ်ကျူစဝိုင်းလိုက်ပဲ he jumped to make sure that he couldn't tell where he was ကျန် running လက် in ထိုး from. ဆုံးပါလား But the second frag with the Who Tech you 9, blew that's so where it all just over. becomes too much. ဒီမဲ့ on နေရှိတော့လည်းဘာသာလောက်တာတော့နော်ဘောရကင်းနံပါတ်1ရကျင်းရဖိုင်းနေတဲ့ဟာနံပါတ်1ရတယ်ဟာဒီရောက်တော့အဲ့ဟာသားရဟေး Okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ Should have never happened. အဲ့လိုဇိုင်းကိုပေါချထုတ်ကြရှိတိုက်ပြန်နေအောင်ဇိုင်းကိုတိတ်ကျင်နေတယ်ဘယ်နားမှာတွေ့တိတ်ကျင်နေ black lights တိတ်ပြီးတော့ဗလားယူကျင်နေရ You can't take down the black lights. ဗလားလေးယူလိုက်အောင်မျိုးသင်းပွဲပဲ Yeah. Big fan
哪里分的话，我说来拉姑呢，这么别你带了。ကဲ Zywar Op နဲ့ပဲ rifle တစ်လက်ကိုမှ SMG 3လက်နဲ့ထွက်လာတယ် Vitality အတွက်ကတော့အဆုံးဝယ်တယ်လို့ပြောမှာဗျ။အဲကြလို့ရှိရင်တော့ဝယ်မကြမ်းတော့ဘူး။သူပဲဒီကွရတယ်သူတွေကိုနေဝယ်နေရတာဗျ။သူလည်းနိုင်လို့ဝယ်လာတဲ့သဘောမျိုးရှုံးတော့ equal မှာဒီနေ့အသေးများထဲမှာနောက်ထပ်တစ် round လောက်ကတော့ဟိုတမလားပေးရအောင်ပါပဲ3-3ဒါမှမဟုတ်လဲ4ဒါမှမဟုတ် Still good tools though for Vitality to work with in here in round 6. Outside controlကောင်းတယ် Writing off တော့ကိုင်းသွားတယ် Vitality ပုံ just ပဲ yet. Zywoo finally not working with the scout. You taking up the responsibility of outer. Liquid positioning in lobby when we get this lower vent play. You know, the one time they did turn around from Secret, I thought to myself, oh, maybe because they think that Spinx is definitely not alone down there. Right? He was just sent forward on an operation on his own. 10 minute ကိုရောက်လာပြီ lobby မှာ hold ထားတဲ့ team liquid နေနေကတော့ A side ကိုဝင်မဝင်ရင် rank ကိုသွားလို့ရတဲ့ stand by position ဗျ outside ကတော့သူတို့မေးလိုက်ပြီကျန်တော့ A side ကအရန်သတိထားမယ်နေထားပြောပါ rank ကိုသွားမှာ rank က flame Z တယောက်ပဲ A4 A4 နဲ့ရှိနေတာ Zywoo ကတော့ time ကပြေးလာဆိုတော့ pop flat တလုံးဖြတ်ကန်းနေဘလီတလုံး Zywoo ရခင်အောင်စဖွင့်ပေးလိုက်တယ် flame Z တောင်ဝင်တော့ခြေတလို့ရှိရလို့ပြောစမယ်တယောက်တည်းတော်တော်မမြောက်ဘူးဗျတော့ 2 for 1 trade ပြသွားတယ် 3v4 ဆိုနေထားမှာ ultimate JKS ကတော့သူ့ရဲ့17နဲ့19ပဲတော်တော်လေးနည်းနေဒါ fly ကိုပဲ UTV လှုပ်ရှားမှရပြီ Apex နေနေတော့အကောင်းဆုံးစားမယ် point ဗျ MP9 ဘယ်လိုလဲဒီကောင်နေစိတ်တော့စက္ကန့်20မရတော့ဒီသွေးနဲ့မဝင်တော့စေ့ပြီဗျာ team liquid အဲ့ဒီလေတောင်းပေးလိုက်ပြီ 15 seconds they are ပြ going မဝင်တော့ဆိုရင်နောက်တစ်ချက်သူတို့လက်ထဲမှာ network မရှိဘူးဒီ rifle 3လက်ကျန်နေသေးတာနောက် round တွေ chance ရှိသေးဆိုမဲ့အော်ဟဲ့ဘာလုပ်တာ they can't plant now အချိန်လည်းမရှိဘူးအချိန်လည်းမရှိဘူး ပေါ့ပြသွားပြီ5စက္ကန့်ကြာမှအုံနောက်သွားပြတ်တယ် ပြောပေါ့ So be it. You lose to the Tech 9s in the သူတို့တော့ police နဲ့ရှုံးရည်ပြီလို့ဟုတ်ပါ yes they do အဲ့နဲ့ဝိုင်းခံမဟုတ်တကားလို့ကလုံးမတော့ on the set ကလေးကတာနောက်တစ်ခုလည်းနေရာမှာဖိတ်ဖက်တယ်အမေဖလိုက်တာ what we see from them sometimes on လေ team ကမဲဒီမတူတော့ကြည့်အောင်မဟုတ်ဘူးလေ some maps they ဟုတ်တယ်ဘက်တရီမရှိတော့ပြန်တော့ about their outside crosses 4-1ing here ramp sometimes ဒီလို separate face ဘယ်နဲ့တွေ့ချင်လဲစီမီမှာသွားတာကျွန်တော် face မတွေ့ချင် face ကျွန်တော်တိတ်တာလေဆောင်းအဆိုးရသောအချိန်မှာ face 2စီနိုင်တာအနာကောင်ကောက်အဲ့ဒါကျွန်တော်အဲ့တိတ်main stage ကျရင်ကျွန်တော် face နဲ့နောက်ထပ်မတွေ့ချင်တဲ့အကြောင်းကြီး main stage ကျရင်ဆရာကြီးပြခရောက်ပရခရောက်အားနဲ့လုံအောင်ပါဗျအဲ့ဒါအောင်နဲ့နောက်တယ် face နဲ့မတွေ့ချင်ဘူးကျွန်တော် G2 နဲ့တွေ့ချင်ဖြည့်ချင်တာအဲ့ဒါဟိုကတက်လာအောင်တော့အဲ့နားနဲ့ဟာကြောက်ရမှန်လေးပါရှင်တယ်အဲ့နောက်ကွက်တွေလာသေးခံတာဟိုင်းတယ်ဘောရဆိုကျဆုပ်ချင်ပတ်စုရဲသွားလေတယ်ပတ်စုရဲမှာဆုပ်လို့ရလို့လားချက်စားဦးတွေရောင်းတာပေါ့နောက်တော့မနောက်နဲ့ကဲ real လေးပေးခဲ့ပါဦးခြေစုံတို့ဒီ YouTube က live ပြင်းတယ် You got to be careful when you approach Zywoo. I heard he ဒီက KDM ပဲအမားကြီးလို့ပြောတာရေးကတိုင်တူပဲ just stand still. မနာတော့ငါဆိုတဲ့နိုင်40သားပြတိုင်ဟုတ်ပါ Lori နဲ့တော့ရှောင်းနေ Apex နေတယ် okay တကောင်ရတယ်ဆိုမဲ့oh should still be okay okay On for the ace. okay ရခင်တော့ Dies to the desert. သုံးသက်လိုက်ပြီဗျ Apex ကို ace မပေးတော့အေးကောင်တွေမှာပြက်ကွဲနေကောင်လေး doesn't sound right 4 kills job done ဒီနေ့ကျွန်တော်တကယ်နဲ့တေချာ focus on နေအေးတွေရတယ် That's all she ကြောက်ကြောက် wrote for the pistol attempt of Team ပြန် Liquid. လာတယ် Still 3 rounds on the T side, 7 rounds deep. ဒီမှာတော့ဝင်နေကောင်တွေပေးလို့နေဦးမယ်ဟာပြင်းမပြဟိုအမြဲတက်ခဲ့တာဟိုလူတိုင်းကကွန်မြူနတီတစ်ခုလုံးကလေကိုမိုက်နေဖက်ဝေးဖန်နေကြည့်လိုက်2018 2019 2019တော့ Australis ကြီးကိုပြန်တွေ့ရတယ်လို့ပဲ Footstep as he jumped out of heaven. well just Oh, yeah, any oh, footstep gone. he hears Okay. that's like Oh, you're reading shit. a book to him you're telling the whole story တက်နေပါလားဟုတ်ရန်တက်တယ်ကိုဒီလိုနဲ့ final ဟောတွေ့တယ်တတိရှိတက်ခဲ့ final မှာတွေ့ကြမလို့ဒီလိုရှုံးပါ Hey, pretty folks. Pistols again for Team Liquid. တော်တော်ကြီးရိုက်တာမမှတ်သေးဟိုအဲ့ဒါ short လိုက်တဲ့ပွဲနော် short လိုက်တဲ့ပွဲချောင်းပြောလက်သသုံးသီးနဲ့ဝတ်ပြန်လဲပြီးတောက်ဖို့လို့ They haven't really had to call on Jax to do too much in this
third map so far, but that's because Flamesy's bringing it from Dust 2 forward into the decider of this series as well. Flamesy is officially here. If he can do it back-to-back maps, then you know, my questions about Did you hero so young advantage my that? worries really for I want to Vitality. so That young. was genuinely my main reason for thinking Don't like Vitality have this today because we do with no we don't need But Oh, after the Joey, first map, I was ultimate. like, oh, Right? a day and a half. Bro, I don't know if you're white. What are the odds? I'm going to see him at the final of my Kills you, Kinder, but the Heaven player still shot, so that's 2 CTs found out. Nothing you can do about it, though. Poor Naf on his So own, Naf line and they with Jen, smoke him off, man. I'll go to the Dollar Some got a They can, just huh? smoke him off. They smoke Second him out. guard He's there. got the bomb. He could actually go plant B. It's just one player down there. No, Go no. ahead, blast his head off with the Tech 9, and you're Get good to it, go. huh? Get out of Oh, here. it's Flames. They look good. You're the blue show. Bad half of the day is over. Bad half of the day's done. You go pocket better on everywhere. And November, not a lane out. Yesterday you said Sheesh. tomorrow. Yes, yeah. Open. Right. Windows open. Now you don't find my doing show my job. That's how the bugs get Yeah, in. long. Nap up close. Yeah, Flames has got this one locked in as he goes up 11-4 and makes sure that no bomb plants can be had, no kills to be stolen. Now this will be a tale of two halves. Like as long as Liquid have a decent T half, that's kind of what it's about here sometimes on Nuke. Best map ever made. Yeah, you're not wrong. I mean, some versions of it were pretty shit, but that's the cat rock Bounty, around the outside. In the county, the Vitality designer member 5-3 though. Damn, man, gonna also need it. Better, which is something I never thought I'd say. Yeah, good work on. Oh, DDS, nice finds. obviously, Nice finds. No that's what my cover life here. faster pace. Remember the E-Pass got it. Zaiwu. Opne the chat with play Chris or yeah, Drake giver. Zero Zaiwu are up here the rifle la. She an aggressive be right there. Also range go up ထောက်လို့ရမယ် close point ကြတော့ rifle ကောင်းကောင်း control နိုင်တယ်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့ source စီးပဲ Zai လို့တက်ပြီးလောက်ခံလိုက်တယ် One top silo right now, one cross secret. JKC sound movement မြန် Secret cross, that's the question, but Flamesy can Flamesy go and now answer fly it. ရ He လိုက် needs တယ် to head ဒီ downstairs ပေါ်တယောက်ချင်းစီကြွေလွှင့်နေပဲ Naf play အဲ့လိုမျိုးရောင်နေလို့မရဘူးဗျအဲ့ဒါအကုန်လုံးပေါ်ပေါ်မပေါ်ရင်တယောက်ချင်းစီသွားပြီးပြီး jewel ရှုံးနေတာအပေါ်ပြဿနာရှိအောက်မှာလည်း secret ကိုဝင်သွားကောင်းလေးကတောက်လျှောက်ကြီး observation နားပါရောက်နေပြီ okay ultimate အနေနဲ့လည်းရှောက်ချက်ဆိုတော့ the approach down into these အခွဲ tunnels, လို့မရ right? ဘူးဘာပွင့်လို့မရ The ဘူး cross and ပြန်လိမ့်မယ် Flamesy not playing clock. နည်းနည်းပေါ်တော့နေရာကတော့လိုက်သွားပြီ to pick up ဖိနောက်ကို the ramp. Where's ဒီ his ကြလောက် snipe? ကတော့ကြောက်လန်းတစ်ခုလုံးရှင်းတယ်ဆိုတဲ့ information ကတော့ရထားပြီဗျ yes, ဘယ်လို where is ဖွင့် the ပြီး end ဖြတ်ဝင် zone? လာရင်တော့မတက်နိုင်ဘူးလေ Smokes on the windows. Korean observations ပုတ်လိုက်ပြီဗျ A more secure position to anchor in to close this out as we get to 30 seconds. Nobody actually decon just yet. They double double door up bro double door bro instead towards bro control. အေးတော့ဒုက္ခပေးမှာ double door ပဲ And again, Jax is now Did they pushing do long forward, side jab, exposing like, himself low? to the decon swing, which is now in position. အော် Flamesy ရောက် goes ရေး down စိုက် first. ရပြလာဘောကောင်းလေး Jax double has door no ကောင်ရှင်းလိုက် He Jax delivers double K a အလုပ်ဖြစ်နေသေးတယ် double kill okay for Jax. JKS And Jack even further damage Jack done. ဆိုတော့ဆုံးသက်လိုက်တယ် 1v3 ဒီဖို့အမြန် plan မှာရအောင်တော့ You know ဘော he ရိုင်း needs ကုန် it. နာနေပြီ9 second Door goes Ah, deep Zai into Wu the with Tech 9 stairs, was sharing and idea. Zaiwu's Tech 9 guns him down for Vitality's 6. That's excellent. Ang gwang between, ano? Flamesy Ang getting hanap his yan, skill tata. on Nafly at ramp. Jax's ဘုန်းတော်မ rotation ပေး as သေး well. ဆက်လိုက်ပဲ All the players downstairs were အဲ့ဒီအင်ကြီးကတန့်နေအောင်ဟုတ်တယ်အဖြူနဲ့ရပေးနေ well အောင်ဟုတ်ပါ handled between the lot of them. ကလည်းဘလေးစတိကဘလိုက်သိနေတာအခုလည်းသက်သေးရမှမတင်အောင် This is a 4v5 as well. ညတော့မြင့်ချက်ပုံနာ Just ဆို a တော့ second. အဲ့ချုပ်ပြောနေရတယ်မြင့်မကြောက်ဘူးလေကိုလေရအမှုအော်အပြီးမြင့်တော့နေတိုက်ခံ Opportunity. He's been pretty good on The these ball. like, raw duels as well. But that's sort of indicative of how the game is now swinging. Vitality Flamesy teaser, just cut suddenly it. on Dust 2's waking, woken Yeah. up and just hasn't gone back သူ to တိတ် sleep. ပေါ်ချမရှိပြကြပြီနော်ရင်းစည်းပဲလားမှားလို့ရင်းနိုင်ပဲလားရင်းနိုင် Jet lag's Not not easy, real, it but- can't hurt you. ဒီမို့63တက်ပြီးကိုပါပဲချင်းတစ်ကွယ်ကျွန်တော်ဒီရောက် Plaguing တက်ကမိုင်းရဲ့ A side ဝင်မဝင်တော့အလုံးနိုင်မှာမ We're ဟုတ်တော့ starting မ to လွယ် get ဘူး it, ဗျ you know, now- Yeah. now But we percent can I'm feel tanaw him ko. winning သူက again. ချိန်ပြီးမှရှုံးသွား It was funny because it was worrying because when he was losing, he still wasn't. Yeah. You know what I mean? Yeah, Oh, It was yeah. even just about the happy moments. ဟာ600 It was just 1000 a lack of emotion. And I thought, my God, they've တော့ broken him. twist ပဲဆိုပြီးတော့ဖူးကမှဝယ်လာလိုက်တယ်လူသစ်ပေါ်တော့အရင်များနေရဖြစ်လို့အဲ့လိုမျိုးဝယ်လာလို့ထင်ပါတယ်တက်ကတိုင်း P250 ကတော့ race ကို fight လို့မရဘူးဆိုပေမဲ့ close fight တော့ကောင်းကောင်းလို့ဖြစ်လို့ရှိရဗျ Defection တွေကတော့ခေါင်းပွင့်တော့မတင်နဲ့အဲ့ခေါင်းပွင့်မှာနော် Lower that nade from Apex.အပေါက်ဆို Oh, excuse me, it's just a flash.
တိုင်ဘူး twist ကိုရလိုက် Runs away from the pack of players ည trying ဆို to ပဲ gun him Apex down ကတော့ on position site. ကြီး Good ချိန်နေ move. ဗျ Gets up on ဒီလို top ထွက် of တယ် the လို့လည်းကောင်း Raptors, ဆိုမဲ့ serves the flame perfect ကြီးနေတဲ့ distraction. backup ကို ram ကနေကောင်းကောင်းရောက်ပေးထားနေသေး The freebies and his teammates here to make sure bomb can't be planted. 30 to the clock as the main player gets found out. And အင်းဒီ JKS ရှောနေမင်းတို့ the အဲ့ဒါမြန်ကွာ master အချိန်ဆွဲနေတဲ့ fault liquid อ่ะ for ဘာ Vitality လို့အချိန်ဆွဲနေရ as လဲ they ဝင် face လာ the strong CT သူတို့ side. အဲ့လိုမျိုးကြီးပဲဖြည်းဖြည်းချင်းလဲရှောက်နေတယောက်ချင်းစီသေးတာတော့မကတော့ They're in time. ဒီဘာလို့ဘုံလေးအရှိကိုခုံထွက်ကြဟုတ်တယ်မျက်နှာမူတဲ့ What do Liquid want to try to do now? ဘက် We've ကို got သူက Ether chimingဒီ in. ဘော drop တာအဲ့ဒါ yes Some yeah ideas. You know, one of the theory rounds ပဲ that မျက်နှာမူ was တဲ့ဘက် just ကို that full on upper pop that they pulled off with the Tech 9s. အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးခါကြလို့ချင်း Ifano မှာသူလဲ smoke တွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဖြတ်သွားတဲ့အချိန်မှာတေသွား smoke တွေကို CV drop သွား That's it. မျက်နှာမူတဲ့ဘက်ကိုပဲကြာစီအ tips ခဏအမှုလိုက်ကြ၄တိုက်ကြမယ်ပြည့်စင်းလာသူ့လာမှတင်းရလက်ကြအောင်လို့လက်လျှော့နေကြီးမှရပါတေဘာလို့ဘုံလေးရှိဘူးတကယ်တော့ထွက်နေပါငွာမပါတဲ့သူအနူတဲ့လက်ကငါတို့အေးကြည့်ရမယ်စိုက်ဖောက်တယ်ကြောက်မဟုတ်တာဟုတ်တာ Yippee! He actually managed to not Oh, go well, negative look on at Dust that, by eh? the way, got 7 and 7. Crazy. လာမကိုမဲမင်္ဂလာပါ After going to Oh, 0 good kills one, man. for the whole game. Zulu haters ဘယ် just ဘယ်ဘယ် closing ဘယ်နေကလာတော့ကြည့်လို့ရမ On လား time. why Give me something to Ah, point at. တည်းရရဲကောင်းလာတော့ Just breaks even and then turns it around on Nuke. You know, Zaiwu sacrificed his stats Yeah. on Dust too, so Flamesy could get the game going. ကဒူရာလို့မကြမ်းပဲတီးဟာတူရဒီကကောင်းတော့ကောင်းပွဲကိုအဲ့လိုမျိုးကြာလေးဆွဲဆော့မှာကောင်းဟိုကောင်းတယ်ကြာလေးဆွဲဆော့ Good posturing from JK. ကြည့်ကြည့်ရမှာဝင်ဒါဘာပြော3 round ဆိုတော့စိုးတော့မစိုးပြောမယ်4 round ပို့ပြီးတော့အတိုင်းဆက်လုံးကောင်းတယ် Their ဘိုးဘီ awareness is ဘိုးဘီ so ဒီ good. twist ကတော့လုံး sexy လေးဖြစ်နေ Jax is always happy to sit up in the rafters. Yukinder Yo, tries man, to come Jax swinging is out okay for though. him, but a quick headshot will put down the Latvian. And Flamesy, with a hailstorm of bullets, just reminds Liquid that he's not falling for your shenanigans. He knows probably where you're at. And as they Molly try show to we chase got him out from that, me behind show the vent, we he's in got- with the okay. reload, so Molly- he'll deal with okay. ultimate. And finally, But die no, out to we got Twist, it. who's stuck on ပြီးဆို 14 ဘလိန် HP ပေးလိုက် to တယ် close what's left of ပြီး this ဆိုပြီးတော့ 1v4. ကမ်းပြန်ကင်တဲ့ gas point အတွင်းမှာ Odds ဖတ်ပစ် so သွားတာ heavily stacked ဆို against 3v1 them. Vitality's momentum has my just god been game liquid ရဲ့ design place ကြအရင်ပေါက်လို့ပဲသာဆက်နေ Another solid round here for outside Vitality. control Just ပြီးတော့ thoseတက်လာ few outside ကို pushes, that's it. control ပြီး And တော့ဖြည်းဖြည်းချင်း couple of very hard တိုက်ကိုလည်းအဲ့ kills, လိုမျိုးlike he- space ကို he ကြီး could've ချင်းအောင် died ကျင်း on အောင် the ချုပ် push ပြီး to တော့ that ဆော့တာ play, မျိုးလည်းမတွေ့ရအောင် 100% outside great control spray. secret Every win bullet in the last one ဒါမှမဟုတ် win သလိုနဲ့ကျွန်တော် A side က lobby တွေကနေ win fight တာမျိုးလည်းမတွေ့ရအောင် He was သူ a hero away rush from ပြီးတော့ disappearing ကျုံးမှ in ဆိုတာ this လည်းတိတ်ပြီးတော့လုံးမဖြစ်ဘူး utility setup နေနဲ့ A side ဝင်တာမျိုးကပိုတော့ဆိုးသေး liquid ရဲ့ liquid ရဲ့ new ကစားပေါ်အရင် pay 2နဲ့အဲ့ဒါမှဒီ new channel နေပြီအရာမ fighter တွေ serious southwest round just to try to make this a mini round. လုံးဝပါတယ်ဘာဟာလုတ်တယ်အဲ့ဒါလုတ် liquid ဘက် liquid ဘက်နစပြီးတော့ကိုမဟုတ်ပါမလား We heard Vitality cheering as they picked up the knife round, understandably. Solid CT side, looking to post. ဟုတ်တော့တယ်ဗတဲ့မီရီတော့ဘုံငွေကိုကြောက်ပါမလားဒီစားမရောက်သေးဘူး to catch one off guard. Whoa! Ah, hey, JKS. Apex ကတော့ပြပတိုင်းမင်းအောက်နေသေးပါပဲ I would have put my money ပြ on တယ် the မ other ဝင်နိုင် end. တယ်မလောင် Now ဟာ three ဟုတ်လား players ready to walk out တက်တမင်းဟိုလိုစပင်းနဲ့ပေါ့အဲ့အကြောင်းနဲ့ဟာ Inside the vent, ladder အဲ့ looks ဒါဒီမှာ foolish လာပြောနေ again, so TP လာပြောဟာ Liquid finding the better of TP just some timing. အဲ့လူကိုချင်း the same strat, တော့ပေါ်စီ actually, ခေါ်ကို right? ဒီကဒူ They just took Oh, it she was slow on, Jenny, and they don't need approach me. here from Vitality, Eh. push up with Apex, and Yes, indeed. And it works Ah, out right. perfectly. Set that So, plan, man. how do they make this last one look so easy? I don't know. ဟို But လေ for ကြောင်ကြည့်လို့လည်းဘယ် Liquid's သူ sake, ပြောတာလဲ let's hope they can continue as the T side comes to a close. ဒီမဲ့ဒီမြောက်ကြီးကစီဖိုးပေါက်တဲ့အချိန်ဘာလို့မြစ်ကိုပြေးချင်တာလဲကစ်ချင်ဘက်မပြေးပဲနဲ့ငစားမြောက်ကြီးကဟိုကောင်နေဟိုအော်နေငါကောင်လို့သိအဲ့ဒါပြောတာဟုတ်မြောက်ကြီးကမဟုတ်ဘူးသူကစီဖိုးဘီရှော့ကို save မယ်လို့ပြောတာဘာလို့ဆိုတော့ဟိုဘက်ကလည်း9ယောက် survive ဖြစ်နေကွာသူကိုယ်တိုင်ကလည်းသူတို့ကိုယ်တိုင်လည်း9ယောက် survive ဖြစ်နေround ရမှတ်မှတ်ရvitality ကစောစောစီးစီး site ကို SMG နဲ့ဝုန်းမပြေးဝင်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးမဆောင်းကွာဟိုကောင်တွေကလည်း B မဆောင်းနေကြမှတ်မှတ်ရ she က B shot ကြီးမှာပြီးတော့ B shot ကြီးမှာ B side defender မရှိဘဲနဲ့ခုံစင်းမစီ4 plan လဲ smoke ကလည်းစောင်းကောင်းတယ် B shot မဟုတ်တော့ plan ဝိုင်းပြီးတော့ဟို second 40 time life ရှိတယ်မှာ second 20ကျန်တဲ့အချိန်မှာဟိုကောင်တွေက retake မလုပ်တော့ဘာလို့အရင်အစိုးရထောင်ခံလိုက်ရတယ်အဲ့မှာ retake fail မယ်ဆိုတဲ့ percent နဲ့အရင်များတယ်ဆိုတော့အရင်များတယ်ဆိုတော့တမစိတ်လိုက်တာစိတ်တည်ရတိုင်းပဲ bro ဒီအိုင်းစိတ်မှာပေါ့9កောင်လုံးစိတ်ဘုံတော့ချိန်သားမှာ point နေရဒီ shot မှာပိုစိတ်ဖြစ်မယ်ထင်တာလေကဲကြလို့ရှိရင် market ကလည်းခတ်တယ်မှန်မှန်အပတ်မဲ့ပေါ်ကလေ B အပတ်မဲ့ကိုတက်ပြေးရမှာဒီကောင်နေကြောက်သွားဒီ
ပြေးပြအေးမြောက်ကြီးကဘီချော့မှာစိတ်တင်တယ်ကွာကြောက်လို့ဘုံပေါက်သေးငါးကောင်လို့တောက်တလွန်းဒီနေ့ဘူးနဲ့တွေ့မှာလေဟောပါလေမတွေ့ဘူးလေဆီမီဖိုင်နယ်မှာလေနက်တက်ဝိုင်းလေဆီမီဖိုင်နယ်မှာဖိုင်နယ်မှာအောက်ကနေပြီးတော့ face နဲ့ face ရှိမယ်အောက်ကွာတာမှာ face ရှိမယ်ဒါနောက်သတင်းကတော့ဒီ G2 နဲ့ G2 နဲ့ separate နဲ့ရှုံးတဲ့ကောင်က face နဲ့လာပြန်တွေ့အဲ့အနိုင်တဲ့ကောင်အောင်ဆိုလေ bracket ပြအဲ့ပြောရင်တိတ်အောင် bracket ပြအောင်မနမ face ကကွာတာမှာစောင်းနေရယ်Flores ကစီမီပါ对လားဖလားရဖို့တွေခြေတလန်းလို့နော်ခြေတလန်းလို့သိအပေါ်မှာတက်နေလို့ခေါင်းရင်ပေါ်လာလားဘယ်ပေါ်လဲဘာမှပြပြပြောမိမှာလေသူစီဒီကတော့ဘာပြောစီဒီ defense ဆိုတော့ဒီဆောက်တော့မခတ်သေးဘူးဗျမင်းရှိသေးလားဖိုင်နာလေးဒီလန်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ကလည်းဒီဘက်စပရက overload လာတယ် overload တယ်ကိုရောဒီ vitality ကိုမှ over လဲလို့ကိုပေးခဲ့ပါတယ် tips ကအဲလိုက်တဲ့လူကပေါက်ပြီပဲမစောပြီးပြန်มาအဲ့ဒါဆိုနော်တိတ်လာနော်ကိုလုံးတိတ်လာကိုကလားတိတ်ပြီ face ကဒေါ်မုံကိုမို့တတိယထားသေးတယ်အဲ့ကြောင့် face နဲ့မတွေ့ချင်ဘူး face stage ပေါ်မှာဆိုလှုပ်ရမ်းဖြစ်တာဟုတ်မြင်သားလေဟုတ်ရဲ့ Time to do better. Myther, he said it right there in that content piece. Got to do better, and ဒီ hopefully ဘုံဆောင်တဲ့နေရာခေါင်းမိုးပေါ်လေး that is exactly what they did in the last ခေါင်း round. မိုးပေါ် Simply အကြီးနှလုံးနဲ့နေရာ winning one with barely taking any damage. A little timing အပေါ် through မှာ the တက်နေ smoke ရ and လူ the က hut ကောင်း walk ရင်အော်မ out ဟုတ်ဘူး sprinkles one in for အောက်က the လူကရင် attempts ပေါ် to တာ take ဘွား it ကောင် all ရင် back ပေါ် on the defense mode, but first ပေါင်းပြောပြီး vibes at an all-time high for vitality Yeah. and 8 rounds in ကို their ကိုတွေ back ကြိုက် pocket. နေတာလား It ကို is. တို့ Now, သိနိုင်တယ် Pistols အဲ့ have တော့ been ကို very friendly to ကို them. ကြိုက်နေတာလားဆို Zaru ရင် has just been အာ such လွဲ a ပါတယ် piece of that. တက်နေရလားဆိုကိုရှိမှစမင်းလေးတက်ပြကို His ဂေး T-side ဆိုင်ပြ pistol could actually dictate အဲ့ the သူ game. ကို I အရေး certainly ပေး believe ဒါ in ပေမဲ့ their ဟို CT ကို side ရှိရ more နော် than their T side. That was sort of unfortunately what I expected a little bit. With အဲ့ဒါ the ကြောင့် Greeks sometimes. It's one of 2 or 3 အဲ့ကြောင့် most တော့ important things. တွေ့ကြုံရပြောမယ်ဆိုအဲ့လိုကြိုက်တယ်ထင်ပြီးပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာဖြတ်ပြီးငင်းငံရတာမျိုးအဲ့ဆိုမိန်းမတွေကမိခင်စိတ်ရှိတယ် It's a Because tense throughout the moment, I'm view. sure, for ပြန် Vitality. လို့ Who, မျိုးဆောက်ရှောက်ကာကွယ် you know, ပြီး Jax is here on the team. Haven't won. တီးရတာကြိုက်နေတာမျိုးဆိုကိုနေပဲသွားခြင်းမဟုတ်သားခြင်းကိုစကားပြောအလေးပြီးကြိုက်နေတာ The posturing going on သူ outside ပြ of နေမိုး main. ပေါင်း The ချစ်လို့ရ smoke အချောင်း play နေ flames တော့ comes မိုက်မ through, ပြတ်သေး no ဘူးလားမပြတ်သေးဘူးလေဟာ players ခင်ဗျားကြီးလင်များသည်လောက်တာ as he jumps in နိုင် on စော it. ကျန်းနေပါဆိုလေ Jax ခင်ဗျားကြီး comes through with the kill to JKS. Oh my god ပြစ်စတော့ round မှာမနိုင်တော့ရုပ်ပြတ်သွားပြီ Team Liquid ရေ I feel like Team Liquid just Anyway, big fizzled up. out. That's ပဲစမင်းတက်ပြ good aimလုပ် right လိုက် there from everyone involved. It's just Doing that. wild G2 that it was was like separate. nowhere Oh, to be G2 found was separate. yesterday. You know what I mean? G2 နဲ့ Day separate က by တွေ့တဲ့ Vitality G2 was က so နိုင်နေ Oh, တာ yeah. Flamesy ဒီတင်းဖောင် particularly. နဲ့ And even Zywoo, you know, like Zywoo was like ကျွန်တော်တော့ obviously Flamesy's was a မတ်သက်တ poor ရဆိုတော့ performance. G2 Flames had no ကောင်း help or separate ကို Zayu တော့ had ကြိုက် no help yesterday. Yeah, but they He are should on the have been separate. better. Apex Game mean or has G2? just been not really as, you know, he could Tips be a AI good zone or G- overall, yeah. Sure. but doesn't ဒီတော့ have ပြ to ရ be ဆို that လို့ much ကုန် better. And then Spinks is just like ညင်းကျင်လို့ဒါပေးရတယ်ဖြစ်နိုင်တယ်ညင်းကျင်လို့ဒါပေးတာ it's a တက် little တက် awkward, but တော့နှုတ်ဆက်ကြီးပြောချလိုက်တာဟာဘာကြီးလဲ Of Right. course, yeah. And And where are especially G2 whenနဲ့you separate haveပြ the stand-in, Mas right? wena It's baje le classic. brother. It's like your stand-in's going to bring something to the table. Mas but wena that's Vitalityကြိုက်တာ whenဗျ You no longer have Jalo, the option la of do leaning some- on your fifth player, even if you know. Huma Your dawi fifth, sau let's le, say di ma la Messi sau is le the ne. fifth best player of ဒီ Vitality. တင်းလေးခံ he's မယ် just ဗျာ been စီမီ back. လေး But you don't စီ have မီ that လေးတင် anymore. လား So စီမီ speaking လေးတင် of that, Australis you're လေ not allowed to have an off day when you have the stand-in. Australis That's just the rules. Them's the rules. Team Spirit pistol kills, there were 2 each. Well, Face they did have an off day yesterday, and I'm glad Vitality that they have turned it around because now it doesn't look like a Oh, stand. so It's you going to should hold them go, back. so you This leave it is alone. convincing pistol victories and a super strong ရှင်းမ individual လို့ level ကော from စင် Flamesy. စင်လေးဟုတ်ပါတယ်မ It's မိုက် what ပါ we've စပင်း come ရှိတွေ to love ရော့ကာတွေ about အကုန်လုံးတစ္ဆာ Vitality ဖောက် win ပါကြိုက်တယ် conditions. မင်းတို့ဝိုင်းမပေါင်းတော့ကိုရှေ့မ Spinks ပေါင်း doesn't get the best of the Don't clash worry over about- towards ramp, don't worry, working on his nay. own in lobby. A lot of Throughout Okay, the okay, course okay. of ပွဲကြည့် all အောင် of a liquid sudden ဆိုတော့ကျွန်တော် players ဒီမှာ flying at it, but it liquid တွေ doesn't နဲ့ look post like ပိုင်လိုက်ရတယ် Liquid ဗျာ will pull that trigger. MP9 ရဲ့ ball full ဖြစ်တာတွေကိုကျွန်တော်တွေ့ရတော့မယ်ဆိုတော့ close ပိုင်းတော့ကောင်းကောင်းဆောင်ဝင်ကျန်းနေပြီဟိုဘက်ကလည်းသဘောတော့ပေါက်တယ်
range တွေပဲသွားဖို့ကြိုးစားလိုက်တယ်ဟိုဘက်ကလည်း McDan တွေပါ McDan နဲ့လက်တွေပါထည့်လာဗျကျွန်တော်တို့ AK 3နဲ့ဇိုင်းဦးကိုလည်း McDan ကင်တာ They must be quite aware that it's low. Actually, like the setup here from ဒီကိုသွားအဲ့ဒါအဲ့လိုပေါင်းစင်ကြအကောင်းဆုံးပဲအဲ့ဒါ point 6ရမလို့ဘယ်ဘက်ကိုကြည့်ရုံဖမ်းရှယ်ဘန်နဲ့ဆင်းလာတဲ့ဒန်းကြောင်းရင် pretty quick to တ this ကယ်တော့ flank. ရယ်ဝယ်ကြည့် Really comes down to this flank, I think. Yeah, Spinx is not watching for this just yet. Hello. အိုး Farewell. Now there's ပင်းစင်နဲ့ luck game လို့ကိုကြိုးစားနေဆိုပဲသူကပြန်လက်ခံလိုက် Okay Trace နဲ့ Apex မထည့်ရတယ် Liquid MP9 နေတယ် CP ရဲ့လမ်းကြောင်းလို့ရှောက်နေတယ် Jax JKS ဆိုမှ Flame စီ play ultimate ကိုဖျက်ကျွေးလိုက် Okay 3v3 ဖြစ်သွားပြီ Forward, Zywoo looks to take over stairs, but doesn't have to. တကယ်တော့မှတကောင်ရက်ကနာ CZ နဲ့ကြတော့ဆွဲရခတ်နေတယ် Double Dawn နဲ့ observation ကောင်းလေးရတယ် Span ကကောင်းကောင်းကြီးလုပ်ထားတယ် Zywoo Headshot နဲ့ Trace ကိုရရက်ကနာ CZ နဲ့ပဲအဆင်ပြေတဲ့ Jax Zywoo 1 versus Okay 1v2 တယ်နေတာ Netfly နေနေ MP9 နဲ့ Flame စီ 1 HP တက်ရှည်နေသေးတာသူ့ပဲစလုံးစနောက်ဖြစ်စီရပြသေးလားဒီကပြဿနာအဲ့လား But Flamesy can still just ထွက်တော်မကြည့်ရအောင်ဒီဘောတကူလုံးဝကျဲမရှိတော့ last frag, but so be it. It is double digits Yeah, vitality, making the ဟော most. ရရရ What was လွ a တ်သေးတယ် rough start after JKS hit အော် that မရတော့ Yes, everybody dies on this round, and you can actually hear Apex for once. ပထမဆုံးအရင်နာဖုတ်တိုင်းပြီးကြီးတော့ And ဘာ they are ပဲ starting တို့ to လည်းမနေ put ကျွ this န်တော်တို့ puzzle together. ဘာတော့လို့ This was a great setup, I think, overall from ဘယ်တော့တင်ပါဆိုတော့ဘုံတော်ကြီးလည်းပြီးဖက်တွေပါကျတယ်ပြားမလို့ This တော့ one versus Zywoo and Yakinder. ငါ့ဘုံတော်ကြီးရှောတာဒီတို့ထင်သေးရလား Chance of winning the round. အဲ့မဟုတ် Along ဘူး with ခေ Naf, ဘနိုင် and the other one was Flamesy ဒီ breaking လို out ပြ into မှာလား two. အဲမီးက9နိုင်ပြမှာချစ်စုံဟုတ်ပါဘူးမမဒီနေ့9နိုင်လာမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်ခုနလာပြီးတော့9နိုင်ကြပြတ်မလားမသိခဏလေးလူရှိစိတ်ကနေပြောတော့တပွဲပြပြတပွဲပြပြပြခုနကငါပင့်လေးတော့ဟာပန်းအောင်လေးဟောနေရန်အောင်လည်းပန်းအောင်လေးတုတ်တာပန်းအောင်ကြိုက် And this would be aယောက်ျားကြီးနော်6မို့6မို့ get eliminated from ယောက်ျားကြီးပြန်စွန်လဲရှိတယ်လက်ခံမွေးနဲ့ without winning a best of ကဲ 3. 10 4ဖြစ်သွားပြီဗျာ vitality And of course at the same time အောင်းရောင်းတော့ just ဖြတ်ထား one နိုင် single သေးတယ် best of one တော့ win. ဟိုဘက်ကလည်းမထူးသက်ခင်းနေတဲ့ပုံပါပဲဝယ်လာတဲ့ပုံစံတွေကိုလည်းကြည့်လိုက်အောင် FP9 သုံးလဲနေ farmers ဆို F41S ပဲဗျာတကယ်တမ်းကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော် round ကို7 round တွေ7 round တွေထပ်ပြီးဘရုံမဘရုံချေလို့ဝယ်လာတဲ့ပုံစံမျိုး And they ended up, yeah, not ဒီ even လား winning more ဝယ် rounds. လာ in တဲ့ပုံ that စံမျိုး series. မမှန်တော့ This is because ဟို CD defensive မှာ off ကလည်းလိုတယ်ဗျာနှုတ်ဆို close point နဲ့အရင်ကတ်ခံရတယ် off နဲ့ကျတော့ကောင်းကောင်း range မှာဖြီလို့ရနေသေးတယ် red box မှာ flame စီကျွန်တော်တေချာပေါက်ကြည့်နိုင်ပါမလား from Naf, and he did find ပါပြီ something hell ကို good တော့ here. ကြည့်တယ်ကျော် oh nav line တန်သွားဒီ reference နဲ့ကောင်းကြီးဆောက်ရက်တန်သွား Lazy Jacks ဘောရနကောင်တော့ပြင်မှာတော့ short MP9 နဲ့ရက်ကိန်းနဲ့ time ကိုက်ဆွဲနိုင်ပါလားခြေသိန်းတွေဖြတ်ကြားနေရဇိုင်းဦးshort Yakinder As he lets the first one go through and blindside ဟို Zywoo. စပင်းက lucky လုံးနေတာအခေါ်မိုးပေါ်ရှိ Doubles အင်း around. နေကုန်နေရက်ကိန်းတော့တပတ်ပတ်ရက်ကိန်းတော့ပြန်တပတ်ပတ် Slippery, isn't he? So slippery. Apex comes back. And Oh, Yakinder. played from Yakinder. ကောင်းလို့ဘူးပြောလဲ Somebody who I has don't been know. quiet across this map, but အဲ့ဒါ posted တော့ an ပြီးတာပဲ important ဘောရာတို့ 2K ငါးကောင်လို့တယောက်မှတော့မ to သိ start ဘူး the ဟော CT ပြီးတာ endeavor here for Liquid. what if so Classic Australia moment ပြောင်း from နေ Nafly. Picking a perfect spot to catch a lurk. This ဟုတ် is တာ a round မုန်းတယ် where လား I ငါ feel တို့ like ဒိမ့်မဲ့မျိုးသားကြီးနော်တော့ဒိမ့်မဲ့နိုင်ငံသားဆိုပြင်းပြင်းတယ်ဆိုတော့ဝင်းနေနေမမိုက်ဟဲ့ almost no nades တော့ကမှတွဲတာပဲ forလုပ် the နေတာ now they've upgraded. အားရော I mean, ဒီ a တော့ lot comes ကိုမ down နဲ့ to ကိုမ this တက်တယ် one ချစ် key ဆုံး position ဘာလေးတော့သွားကြပြီ perfectly played ဝဲကို from now ဝဲကို second တော့ chair အေးဆိုတာဘုံ to pair with it. တဝဲကိုတော်လေးလား No, Look at ဆို it. တော့ကြ look ဘယ် at ရောက် that. နောက်တယ်ဒီက G2 လား7မိနစ်လား G2 ပါဗျlet's go G2 တယ် So ready for Jax. ရပြီမဟုတ်ဖိတ်ပန်မလုံးနဲ့နော်ဘာတိရကြနဲ့ကြောက်ပြီ Yakinder's အဲ့လိုပဲနှကမ်းမွေးနဲ့လူတွေကိုပဲတဲ့ကြောက်ရတာ gotta be အဲ့ fresh. စီလည်းဒီဘိုင်ဝင်လေးဒီမောင်အိဘတ်တော့တော့နိုင်အော်ဒါနဲ့တော်တော်အားရ Walking you had to do ဘာ right သာ there. လုံးလိုက်တော့ဘာသာလုံးချင်တော့ဟဲ့ Yeah. But I You think don't you're the see hunter, but in reality you get တက်နိုင်တယ် hunted. ဘာသာလုံးတင်တယ် So tough pill to swallow က if ပ you're စနေစု Apex, ဝယ်အောင်လည်း and, မလောက် a chance for a ဒါ shift တလေးသိန်းသိန်း in တော့ရှိရင် Liquid's ကောင်း favor. But it's going to take a အဲ့ဒါ step ဝယ် up တယ် from ဘာလို့ someone. စောင်းရသည် Ultimate လို့ is ရ right back to the တိ bottom ပြတ် of တော့ the board, ခုတော့ကိုကွက်တွေ on ပြ the brink of again ending and extending what will be now a 4-event မတော့ streak ရေးချ with ရောင်း sub တော့ကောင်းတယ် 1.0 rating. ဒီချပြောပြကြလေ Good ball bang, what the hell? နေခံညခံဟမ် Was that on the အ edge? ကင်လာပြပြအသေးပြတခါကျအသေးပုံမှန်ချင်းဘကောင်းမဘာလုပ်နေရလို့မေးပြီး Of main, ဟို but တော့ yeah, ဟိုမှာမိုးယိုနေလို့ that ဖာ was နေ nice. ဟိုလောက်လာတယ်ဟမ်ဥပါလောက်တယ်ရဲဥပါလောက်ပါ
feel like အပွင့် match winner ပါကြတယ် brother ကြီးတူးကြိုက်တယ် bro ငင်တိုင်းရဲ့မဟုတ်ပါရင်နေနားမှာတော့ပါအောင်တဲ့ page ဘို့တူမယ်ဟာဘာလို့လဲမဟုတ်ပါလေးပွဲတဲ့ဆွဲထားတာအကောင်လို့လူစားတယ်ဟောကိုရလဲတတို့ကအမြင်တူးစီးပဲဆော့ရလေဝင်းကျင်လဲတူးဝက်နဲ့ဝင်ပေါ်တယ်တူးစီးကြအဆင်မပြေဘူးကိုရလဲအရန်ကောင်းပါတာတော့အဲ့ဒါ appreciate လုပ်ပါဘာကိုရအဲ့မလားဝိုင်လာကြည့်တယ်ကြည့်ကြည့်တော့ကွာဟိုအပါလာဖို့တော့လား They definitely can. အပါ CT side, they have survived that low buy win. အမေးသိတယ်တက်ဖို့အပါဖြေတာ Now significant pressure on Vitality. တော့ပါပဲပွဲကြည့်နေနေ You can obviously look at ဒီနေရ Flames using it. နှစ်ဘူးကချွေးတုတ်နေနေတာဖြစ်ကုန်နော် Vitality နှစ်ဘူးကချွေးတုတ်နေ They're full squad. So ဒီကိုရဲ့လိတ်ဂိမ်းကိုတော့ကြောက်ပါပါဗျာဆိုတော့ ultimate အနေနဲ့ off နဲ့ထားကျန်းတော့မပြောတတ်ဘူးလေနော် low zero rifle နဲ့ပဲရှိပါသေးတယ် Vitality ကဒီ round ရှုံးသွားတယ်ဟိုခုန round ရှုံးသွားတယ်ဒီ round လုံးဝ eco ပဲပို့ eco ကြကဂလော့တွေပဲငါလက်ဗျာဘာမှမပါအခွန်ကြီးဒီတိုင်းထွက်လာ utility တစ်လုံးမှလည်းမပါဆိုဂလော့တွေအကုန်လုံးကင်လာလိုက်တယ်ဆိုတော့ဟုတ်တယ်ဗျာ average special 2400အများဆုံးဖြစ်နေတယ်1900သမားတွေကထိလို့မရတော့ဗျအဲ့ထက်ပိုပြီးပတ်စံထိလို့မရတော့50တဲ့အဲ့ကြိုက်တာအဲ့ပြေလွတ်ပြလို့ရလားမရပြန်ရောက်လာပြန်ပေါ်လာ You want to know what Twist wrote in ဟုတ်တယ်ဝဘန်ရဘာရလို့လဲမေးပြီးတော့မလေးစီ like that? ပြန်ရမလား He wrote, effing lucky kid. ဘာလို့မဟုတ်ဘူးလားလဲ It's always the kids, man. မမီမတ်တယ်နော် Wait, what? ကြိုက်တယ် Actually wrote that. ကြိုက်တယ် It's always the kids. It's always အဲ့ the ဂလော့ kids, တွေနဲ့ man. ဝိုင်းကျွေးကန်လိုက်အဲ့ဆောင်းနေမျိုးဆိုကော I know, he's မ so- ဆွေးရ the ဆောင်းစီကန်ရှိရဆွေးတော့ဆွဲမှာ wisdom ဒီမိတ်က too quickly. အော်ဟေး He's gonna start 2025 with a ဘလောငါလက်တော့ bro 3 versus 2ဖြစ်နေပြီ bro oh my god Vitality ရွေးတာလက်ကိုပြန်ရွေးနေရလား I mean, Liquid Oh, must 3 versus end 3 will 3 versus in this 3 round because Okay ဂလောငါလက်နဲ့ 3v3 ပြလက်ထဲမှာ rifle နဲ့လက်ကပါလိုက်သေးတယ်တန်လိုက်တယ်ဗျာဟိုတချို့ default point တွေက pre-fire လှုပ်လို့ရပြီအဲ့လို point တွေကြောင့်လည်းသေတာဒီကောင်တွေက cannot simply plant lower 1% flame ကြီး default point နှစ်ခုလုံးသေသွားတယ်ဗျာပုံမှန်ဆိုကျွန်တော် off angle တွေ safe ဖြစ်တဲ့ position တွေအကုန်လုံးကလောက်ခံမဲ့ point တွေ rotated down ဒီဘိုး plan လောက်ရောက်တော့တန်တယ်ဗျာဂလောငါလက်နဲ့စီဘိုး plan ပြတ်ရသွားတယ် considered it. ဒါလည်းမဆုံးသလုံးရှိနေသေးတယ်ဟောဆုံး This means Don't if Vitality down, why? want to win, they got to double It's a up mo- either decon or control side. That's it. If they don't take control of that and they just go for the plant, they play within the site. You got to. ဘာမှအောက်မှာမရှိဘူးမပူနဲ့စမအုပ်တာတော့လက်ကားဖြစ်သွားတော့ two rifles. Connor the ကြောင် retake. ရေ Twist ကတော့ RAM ကနေပြန်လာနေ Jazz နေနဲ့ Diamond Guy Twist ကိုရနိုင်ပါမလား Jax turns around. အော်ရောက်လွဲတာအကြီးကျယ်ပဲ Twist Jazz ကိုရတဲ့နောက်မှာနှစ်ကောင်လမ်းကြားညက်သွားပြီလို့ပြောမယ်ဗျရခင်တာဇိုင်ဦးချက်ချင်းဆိုလိုပဲပြက်ခွဲလိုက်တော့ 1v2 ဇိုင်ဦးနောက်မှာတကောင်ထက်ရှိနေသေးတယ် One kill to his name. ပြဿနာကြည့်ရကောင်သူ့အနွိုင်းလုံးနေ Okay headshot လေးကောင်းသွားပြီဟာရောက် Twist ကျဲသွားတယ်မိုလီကြောင့်အောက်ကသူ့ဖေးနိုင်မဲ့ကောင်ရှေ့ဆက်လာလို့ပြတော့ JKS ပြဿနာတက်ပြီး 1v1 ဇိုင်ဦးအာမတော့မပေါ့လုံးဝဖေးပြောင်းရင်းနဲ့တော့ကလုံးငါလက်နဲ့ Finds what is possible. What the fuck Zywoo. Bro. Come on. Did anyone have armor? ဇိုင်ဦးရဲ့တာမန်လေးတစ်နေ့ကိုကျွန်တော်မြင်လိုက်ရတာဖြစ်တယ်လို့ဂလုံးငါလက်ကိုရှုံးတယ် liquid ရဲ့စိုးရွားမှုဗျအဲ့ဒါကြီးဘယ်တဲ့တွေ့မှာလဲဘယ်သူစီမီပိုင်နေမှာဒါမှမဟုတ်ငါပုံမလို့ Không về trả rất cao nữa. Không phải để sao vô gì mà hòa đâu bà. Không mà đây đi đâu này rồi. Ủa bà mấy con này đi đâu tiền ngoài. It's so gross, but it's also so good. Nó phải nhá là sao? That is. Bà, cô dấu tỷ là. I mean, that's the Cô dấu is just a normal day, bro. Cô dấu is sao mà just a normal day, bro. 1v3, 1v2. Cái nó chỉ cái rồi biểu hòa rồi. Mình nào phân lấy chỉ phát bật. Cái là đi cả twist cả. ဘော်ဒါတက်ကျဲလိုက်တဲ့မိုလီက GKS က10 trade လို့မရတဲ့ position ဖြစ်သွားပုံမှန်ဆိုအာမပါတဲ့ကောင်မပါတဲ့ကောင်ဝင်လုံးလို့ရပြီအဲ့မိုလီ7 second စောင့်လို့မရတော့ပြဿနာဖြစ်သွား Twist ကသူကျဲတဲ့မိုလီက observation လောက်မှကြာနေတော့တော်သေးတာဘော်ဒါတက်ရှိပါရှိနေအောင် Twist က 7-10 into your next ဟုတ်တယ်မရှိ gun. ဘူးဟိုလီက Oh. ဟာလေရေးချင်တော့မေးရတော့လေ Even on this round. They come right in with the headshot. bro လောငါလက်အောင်ပါလေစပွန်တဲ့အတိုင်းပဲစပွန်တဲ့အတိုင်းပဲထွက်လာတော့မတော့ဘာယူလက်တရားမပေါ့အဲ့ဒါရှုံးပါဘာဖို့ကတော့ကျွန်တော်ခုနကလောငါလက်ကိုရှုံးသွားတာမှာတော်လေးမင်းမိန်ဝိုင်း 4K on the ခု round. ကန်ချင်းပြန်ပြတော့ပြဿနာတွေကတက်ကုန်တော့ 3v4 တွေကလည်းဖြစ်နေ 45 second ဟိုဘက်က vitality တွေနဲ့ A ဘက်ဝင်မကြိုးစားလိုက်မှာပုံ And he wins. One bullet and his crosshairs. အဲ့40 time guy မိုလီပြကောင်းသွားပြီ time guy မိုလီတန်ကြောင်းလာမသိ Wow. All right, JKS, this push.
Up close and personal with Flamesy, who's not going to find himself a Yes, second this time. Ozzy wants to hang on to the site, gets away with such little HP, but he's hanging on for dear life. And the pressure's coming in. Heaven မှာ Jesse ရောက်လာလုံးဝတက်ချင်လို့မရတော့ Zaiwu Chris ကထပ်ပြီးရလိုက်တယ်နောက်ဆို Nav line မှာ Jack ဆက်ချင်တဲ့တေသွားပြီတကယ်အဓိက Vitality က A side အကောင်နဲ့အချိန်ဆွဲနေတယ်တကယ်တော့ပြင်မှာရောက်တန်းရှောက်နေကြတော်တော်နေရာရောက်နေသူကဘယ်ဝင်နေပြီ And that is why, dude, I swear Counter-Strike is simply This is also any round with any tools. Any tools. at you any want. moment, with an amoli ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်တယ်ဘိုင်းလိုက်လားဟုတ်တယ် with an amoli You just have to So they roll say on the that same day that Counter-Strike Skid Row လို့ came လုံးဝ out. အပြောင်းဖြစ်နေတယ် Skid Row လေးသားအပြီးညှက်လိုက်တာ Top two အဲ့ players ဒါ for the လို့ဆို last ရအောင် 5 years, and အောင်းအောင်စား anything is possible. အောက်လိုက်ပေါ့ Unreal, man. ပြတ်တော့တာ liquid စီရဲ့စကိုတော့အဖိုင်နေရောက်လာစီမီဖိုင်နေမှာကိုတော့ items and level up your abilities elsewhere, man. Yeah. တော့ကမြောင်နောက်ဆုံးတော့တတိက time out ကုန်နေပြီနောက်ဆုံး liquid တို့ရဲ့ဒီ blast wall fight တွေကိုခြေချခြင်းဖြစ်သွားမယ်ပွဲရဲ့နောက်ဆုံး round ကိုရောက်တော့မယ်ဗျတော့တကယ်လို့သာရှုံးသွားမယ်ဆိုရင်တော့ liquid ခါဒီနေရာမှာနေမဲ့နှုတ်ဆက်ထွက်ခွာတော့မယ်ဗျဘာဖြစ်ပြော liquid ကတန်နေဗျသိလား And it was. တန် The one ဒီတူသက်30ရိုက်သွားတယ်တန်ပြန်တယ်ဗျာတန်တယ်ပြန်တယ် insane. ဒီကဆုတ်ရရက်ဆက်တော့ဘာ And with that, he So game somehow will go passes Flames shut into up, the back board. at me. His unbelievable game. He got ဘယ်နေလဲလာတော့ကိုကျင် and Flame Packs at the bottom of the board here, getting their asses carried by 2 studs in Zaiwu and Flamesy. ရရှိတော့လည်းပဲအောင်ပြောလေးတိုင်းမအောင်တော့ယေသူစေးပြဘလို့ပြဆက်စီပဲဟောရတယ်ပြဆက်စီတာလုံမအားလို့နောက် site ကြောတခုလုံနေရတန်နေကနာတဲ့တာ And the burden of Team Liquid, again, just it's been a rough month. As far as the season Well, went, right? The expectations this of is Team not Liquid, legit, they were able wow. to beat Navi in the same week 2 အာ times. ဘာပြောကျွန်တော်ရှစ်သေးတော့အရင်ချင်းရက်စစ်နေနေရပြောပါ JKS ကောင်းလိုက်တာရောက်အိုး You're not the ပုတ် only ပုတ်ကေ one. man ကောင်းနေဗျခန်းပါဝါတွေပါတွေကရှုပ်လို့တော့မရဘူး liquid ကတဲ့လား But အချင်းချင်း JKS ချိတ် is ဆက်မှုပဲတ capable. အားနေနေတာတော့ပါရီ And ရင်းရှုပ် another လို့မရဘူး swift reminder that the M4 makes the difference. 3 kills for JKS, shuts down the secret play. Can Apex and Spinks စ lane တော့ pass ကြီးကို and စတယ်အဲ Spinks? တော့ကြီးကိုစပြီးတုံးနဲ့ထိုးလိုက်ရီးပါကြီးတဲ့ခက်စတာပေါ့အဲ့လိုလိုက်ကောင်းရေကောင်းသိနေမြည်နေတယ်ကွာရောက်ကြတော့စမခံ I နိုင် don't think so. Game goes on. Liquid not done yet. That was so အဲ့ကလေးကျုံးနိုင်ရုပ်ပေါ့ပါဟုတ်ပါကိုမကျင်းနေနိုင်လို့ကြီးတာ so Yeah, but- impressive in its own way. He couldn't even fall ဒီ back ဘက် out ဆို of ပဲ his position. ဥမကွဲတော့ဦးသေးရတယ်တူပါဥမကွဲတိုင်းပဲချက်ချော Case scenario after he got spotted and he still managed to get 3 unbelievable kills, all with a silenced M4 too. နိုင်ဝိုင်းဗျာ JKS ရဲ့ trouble K ကတော့ secret မှာအရင်အလုပ်ဖြစ်သွားတဲ့ပုံပဲနိုင်ဝိုင်းဒီကောင်းကတော့ကြည့်ကြမလို့တော့အိမ်ပြမှာနေရင်သွားအုပ်လိုက်တော့ space စီနဲ့ဘာတနက်မှာ save နိုင်မှာပေါ်နေရင်အုပ်ပေါ်ကလည်းအပေါ်ကလည်းလာလို့ကလည်းဖြစ်နိုင် Game have for အဲ့ us. တော့ကြို save လိုက်နိုင်ပြီ It had such a weird feel in the first couple of maps. အောင်းလို့ Yeah. survive ဖြစ်တယ် There's just like something off. တကယ်တော့ဘာလုံးမလုပ်ကြမလို့ Everything feels overall quiet these days. ဆိုင်တော့ Yep. These 2 days. Just like a tempo coming out on Dust 2 felt like တပည့်ထွက်လာတောင်းတော့မရှိလို့ so afraid to make mistakes. သုံးစမ်းမြန်ကောင်အဲ့မိုးအတိတ်ဘာလုပ်နေရလဲပြီး Uncertainty about themselves. But it's from there that they kind of put in place the building blocks of this Okay. series. And now, again, off of the back of a Flamesy ကိုပြော back-to-back. ခဲ့ပါတယ်ကို test မေးရအချိန်မှာ Vitality လို့ပြောခဲ့ပါတယ်ဒီက over ဖြစ်နေ over ပါလေရေးတဲ့ကိုကဘလို့ခဲ့တာစောင်း Gonna မ have to လို့ dig deep. အဘာလဲကတနက်ကလာနေ JKS. Still a 5-round difference and elimination Okay. looming every step of the way. SMG နဲ့လည်း rifle 3 level မှာလိုပဲ aggressive ပြီးတဲ့ GKS Apex ကိုရက်ကင်းထက်တာတာ GKS Space ပဲတကောင်ပြန်ရလိုက်တယ် Oh my god Space double K ပြန်ရလိုက်ပြီ Oh yo Jack Swap သုံးကောင်တေးသွားပြီအာပေါ်စီးမှာရှိရ position တွေကြောင့်တော်သေးတယ် rotation တွေအရင်မြန်တော့ Liquid ready for Okay. the hit. All right, let's make Vitality it a နဲ့ little သွေး closer. စမ်းချင်သွေးတို့စမ်းချင်နဲ့ rush လို့ရမလားပေါ့ JKS 3K to be remembered. The CTs are sort of back on their feet. Okay, now I'm doing it. I'm on me, With man. the 3 Okay, now frags I'm that took come it. down, but တကယ်လားအရင်လက်ကိုပြန်ရဖို့အချိန်ပေးရတယ်တော်တော်များနေ been pretty sharp in these past couple of rounds. အဲ့ဆုံးဘန်လဲကဂန်နရိုလောကတွေပဲလေ Jack's And a getting Rose got all jab. heated when he gets that first headshot, but too many players Yeah, in position yeah. for Vitality to follow through with. Listen, we saw But Zaiwu he- pull why off did the I- single rifle round why win. did I We let saw it? JKS set Possible them up ban with his evade triple. တာဟာ It ဘာ is ဖြစ်လဲ Spinks' အဲ့ဘာလို့ chance ကော to င်းနေရ shine. ပေါ်လဲ Working with the Kevlar. Let's see it.
Prosozi FHV လိုရတယ်ဗျာလောဆယ် pistol လေးနေဆိုတော့ဒီချိန်မှာ vitality ရှုံးတော့ percentage ကပိုများပြီဗျာ space ရဲ့ hero rifle အလုံးဖြစ်မဖြစ်တော့ကြည့်ရမလား Oh twist ရကင်းတော့နှကောင် space တော့ရကင်းတော့ဆုံးတဲ့ space ရဲ့ hero rifle အလုံးမဖြစ်နဲ့တူတယ် FHV လိုရပြီတေဝါပြီဗျာ twist လက်ချက်နေပဲနောက်ဆုံး Jax oh my god round over ပါတစ်စတာမဲ့သိလားကျွန်တော် strength ကိုလာကြည့်ရလူတွေကိုကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးဒါမှတိုက်ဆောက်ကားစီအောင်ကျွန်တော်ဖန်တီးပေးနေတယ်ဒီကိုပါအနာတဲ့ကိုကြီးတို့ကျွန်တော်သားစနေတောင်းလေးလောက်အောင်ရေးပြီးနေငါလေးငါပဲညတော့7 HP နဲ့ကွာအိမ်ကြာတင်လိုက်ဘာညာတကောင်တော့ Looks like they may have motion for a timeout after this. ပေါ်ဆဲတော့ရောကြီးတို့ပါ See if they need the extra time to chat. အခု7ပြည့်ရင်တော့မပြောတော့ဘူးလေ Look, we're trying to keep it focused. တယ်လေဒီရဲ့ guy round ပဲကြည့်ရမှာဘယ်လောက်အလုံးလုံးနိုင်မလဲ seriousness that is kind of ဒါပဲလေရေးလေးပါအေးစတားမဲ့လား at one point I'm sure တစ်စတာတိတ်တော့မဟုတ် they ဘူး were getting eliminated after Anubis ဟိုပါခေါ်ဆို over ရောက်သွားပြီဗျာနော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ tech 9 rifle 3လက်နဲ့ကောင်လေးတွေကတော့ဒီချိန်ကြီးမြောက်ကြီးကဘရုတ်နေသေးပဲဗျာခုန hero rifle အတွက်ချပေးလိုက်ဆိုတော့ဒီ tech 9ဘာလို့ပန်လာတယ်အောင်ဒီခုန aggressive ကြီးအလုံးမပြည့်ဒီခိုင်းထက် aggressive မလားအော် pop play စောက်ရမ်းကောင်းနေအောင် cross placement ရစောက်ရမ်းအောင်ပြန်ကောင်းသွားတယ်ရခိုင် GKS double kick Jazz ကပြန်တော့ trade ထားတယ်ဆိုမဲ့စမူကြီးထွက်လာ play ရော line နဲ့ GKS Twix Team Liquid stay alive bro surprise တိုက်တာတွေဟမ်ဘလို့မှလုံးမဖြစ်ဘူးဟိုဘက်က smoke တွေထွက်ပြီးပြတ်သွားတော့ဒီလက်ဒီအင်းတော့ထုတ်ပြီးကရုံးအိတ်လီပြန်ကောဖို့ပဲရှိမှတင်တယ်ဟာဟုတ်တယ်ကိုချက်အင်းလူကျန်တော့လူချက်လက်ရှိလူကျန်တော့လက်ရှိလား astralis လေလက်ရှိဆိုတော့ astralis ဘုန်းကြီးရှုံးသွားပြီလားတူတူလားဟိုဒီကုန်ပြီဟုတ်ပါအေးကစားပါမယ်ဒီစတားလို့နေပါโอเคပါအဆင်ပြေလားမယ်ဒီပါလေဗျာဘုမမယ်ပြရှုံးနေပြင်ချောင်းပါတော့ဘာလို့တတိကတိုင်းမှာကိုတော့ HTQ ဒီရပြန်ခေါ်လိုက်ပြီဗျာ Winter has changed ဟုတ်အဲ့ကိုဆိုင်ကောင်းပြောပြီ Smith for 10 ဆိုရနေတာဒီမှာ P250 Tech 9 SMG အပိုင်းကိုဝယ်ထားတယ် Vitality အပိုင်းမှာလည်းရမှာဗျတော့နောက်တော့မှဂန်းဒီတေချာပါပြီးတော့တေချာရှင်ဖြစ်နိုင်ဖို့ပဲလိုတယ်ဘာလို့ဆိုဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီမှာ Vitality ရဲ့ Rest Style အသုံးမဝင်ဆိုတော့ Vitality လည်းတီကောင်းပါရဲ့ဂန်းနေနဲ့တော့ရတာဒီ SMG Tech 9တွေကလောက်ကောဖြစ်ပါမလားဘဘကပေါ့တာမပေါ့တာပဲကြည့်ရပဲပေါ့ပြီထင်တယ် Tech 9တွေမပေါ့ Left Flight JKS ကောင်းရန်တွင်းနဲ့ထွက်လာတဲ့ပူးလေးတွေကိုပဲကောင်း2နဲ့2နေတယ်လို့ပဲ AC ပဲ Apex ရှင်နေတော့ JKS ကိုရတယ်ဆိုပေမဲ့ Ultimate ဇိုင်းကိုစုံတက်လောက်မှာ Apex စကောင်းပဲတက်ရှင်နေUltimate စီမှာတက်ရှောနေတယ်ဘလုံးရှိလားဗျာYeah, it's a 12 8 စိတ်ကောင်းနေ 3 upper box Spirit later. G2 ကိုနေထောင်းနိုင်အဲ့လေရနိုင်တဲ့ another 255ကလည်းလက်ဦးတောင်းလဲဟိုတယ် You repeat around like you saw Liquid. ဒီကငလူးမာတွေတော့ဘယ်ကောင်းပြီလဲ They thought they did something wrong and that's why they lost or they got unlucky. အချို့ပို့ခဲ့ကြပါမဆိုင်နိုင်မလုပ်ကြပါနဲ့ဘာချို့ဘာလို့ပို့ခဲ့ကြလဲနေမပါတာချုပ်တယ်မြန်ဆုံးမြင်ဘာတတိစီနေပြီဘလို့ကြီးအတီမိတ်အစ်စ်လားဟုတ်တယ်ဒီမိတ်ကောင်းတယ်အတီဆောင်းကောင်းအတီမိတ်ဆိုတဲ့အတိုင်းလက်ကိန်းဆောင်းဝဲခြင်း Oh, that little gamma can. Parts of the map in the early rounds. အဲ့ကတော့ဘာလို့အဲ့လောက်လဲကောင်းလာတာလဲကိုစားရကောင်းတယ်လေအခုက1 million price pool မလို့တခြား focus ဆော့လာဟိုတကယ်တော့ကောင်းလာတော့ပနန်တဲ့ကွာ KDN ရဲ့ goal နဲ့ Javi Stone ကိုထိန်းနိုင်သွားတာနဲ့ပနန်တဲ့သွားတယ်လို့ပြောမှာ။ timing ကိုကောင်းတယ်။ awareness တွေကလည်းစောင်းဝမ်း100ဖြစ်။အဲ့တော့ပဲဗတဲ့ over ကိုစောနေလုံးနဲ့ဝင် rush နိုင်စောနေသေးပါလည်းမဟုတ်ဘူးတဲ့။ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါပြောပါလေလုံးနဲ့ဝင် rush နှစ် round နဲ့နှစ် round လို့စောဖို့လို့သေးသွားပြီးတာပထမတော့တော့မီးတွေပါဖြတ်နေတယ်ဒုတိယတော့မီးခဏငြိမ်းအောင်စောင့်ပြီးလာအဲ့ချိန်မှာအကုန်လုံး rotate တယ်ရောက်ချီယောကျွန်တော် garage ကနေပြီးတော့ mini ဝင်ကြည့်နေကောင်လေးတယောက်ရှိမယ် JKS ကတော့ CD van နဲ့ hold ရတယ်အောက်ကိုကုန်းဆင်းသွားတယ်တဲ့ကြားနေတယ် JKS play Netflix ပြေးဖီလိုက် Jackson twist မှာထည့်ရတယ် Messi standing ကစားတယ်ဆိုရဲ Jazz ကတော့အလုပ်ဖြစ်နေပြီ experience โอ้ယော JKS Spain ယော Singapore မှာဆက်ပြီးနေနိုင်မှုအတွက်အသေးအံကြိုးစားနေရတယ်4-3
comes မာ up လို from င်းယုံ his မှာဓာတ်ပုံ corner with တူ a တူ kill. He's မာ in လိုင်းယုံနဲ့ဓာတ်ပုံ good ရိုက်တယ် position ဟုတ် to တယ်အ shoulder မှတ်တရ the ဓာတ်ပုံ pressure. ပေါ့ Jax has 2 တဲ့ frags. ကြိုးစားနေရတယ် In the liquid round, 30 seconds to that တယ်လေ clock. ဒီလဲနိုင်ငံနီးလေးမှာပဲ liquid ကို over ပေးလိုက်ရင်တော့ Connects to the head of Apex. over တိုင်းကြောက်သွားရင်တော့ပိုဆိုးဖို့ပဲရှိမယ် The ball 3v3 has to go back Yes, up got sexy နဲ့ unless Zywoo's gonna fight downstairs. They're making noise. အော် yo plane flame ကြီးရကနိုင်ယူပြက်ခွဲလိုက် reset မှာတော့မတဖက်နာမရှိတော့ JKS ရဲ့ ultimate ပဲကျန်တော့တရားပေါ်ဆောင်းမူတီနေပြီအော် Zywoo off နဲ့တိတ်ချထောက်ထားရဆိုမဲ့အဲ့နေကကွက်တီပဲသူစီဖို့ plan မအောင်ရမယ်နေထားဖြစ်သွား5 second စီဖို့ကွက်တီ plan လိုက်ပြီ van shin ကနေပြီးတော့ဆင်းလာတဲ့ JKS timing guide ပေါ်ချောင်းနေသေးတယ် double door ဖွင့်ပြီး cycle ထဲထားသေးတယ် left and right Aquarium မတရားကျွန်တော်တဲထောက်ထားတဲ့ Zywoo တောင်ရှိနေသေးတာ They close it first across. And Flamesy slides Okay ultimate Flamesy ရတဲ့ချိန်ကြီးကလုံးဝ stay alive ပဲ 2v2 Zywoo ကလည်း sexy Jack ကလည်း sexy လေးဟောဟေးနေတလုံးဝင်လာတဲ့ပိုးဆိုတော့ပြဿနာ scope ဆိုတဲ့အတန်မှာကြားလိုက်ပြီတပည့်တော့ထွက်ခံနေပြီနော် cross fire ဆောက်ရအောင် strong ဖြစ်နေတယ် Okay Zywoo GKS ကိုထိတ်ရတယ်ဆိုမှ Jack ပဲ ultimate ကိုစုံတဲ့နေပဲ vitality ရင်တုံပန်းတုံနေပဲနောက်ဆုံးကျွန်တော်ဒါစင်ကာပူမှာတော့မာလိုင်းရုံနဲ့ဓာတ်ပုံရဖို့အတွက်ထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒါအသက်ရှင်သွားပြီပေါ့နော် vitality 9သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက် play off ကိုတက်ရောက်သွားပြီဖြစ်ပါတယ်ရှုံးသွားတဲ့ကောင်လေးကတော့အိမ်ပြန်ပြီပေါ့နော်ပြန်ချင်းနဲ့နေပေါ့လေစင်ကာပူမှာလေကြာရှိပါတယ်အစိုးအိုတီတယ်မသွားတော့ကိုယ်ဆိုင်ကောင်းအားလီဘာလို့မကျန်းတာအားလီမကျန်းဘူးအချနေဟောကျင်နေသောဒီမှားမှန်လားဟာမှားမှန်ကြလားအဲ့ဒါတက်လာကောင်းတယ်ဟုတ်ပါ This is such a bitter pill to swallow. We talked about it, Stico, the fact တင် that ကျုံ going ပါ into သေး both series, ညမင်းနဲ့နေပါစိတ်တော့ပါဘူးအခုတော့ဗဒက်တရီအောင်စိတ်တော့ပါပြီတော်သေးအောင် it slips away from them, and it was Ayun ang di ko pa- so Ha? damn close to be pushed to OT. အိုင်ဘူ5ပြီပဲအိုင်ဘူ5ပြီပဲ And it- အိုင်ဘူ it 5 was the- အာဒါမဲ့ဒီက was အာ very နမေးကြောက်တော့တော့ on လေး the တာပေါ့ positions that I thought there will Oi, will that look definitely be သူ overlooked. များတွေ Nav was in a prime အဲ့လိုမျိုး position ရုန်းကန် to နေရ get တဲ့ at အချိန် least မှာ two ကိုရီးယား kills တာ and တာ go ရ home. တူးစီနှစ်ပွဲရိုက်ပြီးတက်သွား Jack တော့ really အဲ့ pulled, တကယ်ပြောတာ some amazing rounds there. And it's Everyone crazy else. because it wasn't I like he know, was don't the ya? name that we were Yeah, really no. pulling out during that match. I think It over was G-Hound Zywoo though. and Flamesy that were both firing ကဲ on ငါဘောနှစ်ပွဲလုံး all ပေးလိုက်တယ် over cylinders to mafia take လို့ them ပါ down. ဒီပြရတယ်ဟာဒီကအောက်ကြီးလိုက်တာ I think ဟာ after ကြိုက်တယ် like ဒီကောင် some, နိုင် like, ချက်လားဗျ kills အချစ်တယ်ဗျကိုနေတော့ the နိုင် rest of the rest of the server had barely around 30. ဒါဆိုလည်း So it's one ဒါ thing ပဲ to တော်သေး really, really ဘာ look ဖင် out ကြုံ for, နေ and Flamesy had an enormous last two maps. ဆောင်းဝမြန်နေဗျတပွဲနဲ့တပွဲ blast ကတော့ဘယ်15မိနစ်နေလာ Oh, wipe. ဒီဝန်းနေမဝန်းတဲ့အတင်းကတော့ဂီးလည်းရောက်နေတော့ပြီသူတို့လည်းလုပ်ရတာပဲရှိတာဂီးလည်းရစားနော်တို့ vitality တဲ့အိုး what's that ကို losing fight ကလို့ဟုတ်တယ် pretty quiet. အကုန်လုံးရှုံးတယ်ဆိုတာကလော9အောင်စရှုံးလာတယ်စဒီအောင်တွေမတည့်ကြဘူးထင်တယ်အဲ့လိုတော့မဟုတ်ပါဘူးလေကောကောင်တွေကတကယ်တော့ ice score တွေများတယ်ဗျကင်နာလည်းတိတ်ပြီးတော့နေ easy နေရကောင်ဟို GKS ကလည်း ice score စကားမပြောဒါဖလန်ကလည်းအရင်ပြောတယ်ဘာမှမဟုတ် coming from Dust 2 and အခု liquid ဆိုတက်တာပဲအောက်ကြီးစား20ပေါက်တော့တက်တာလေ and actually he was the one taking ဒီ the က first မ frag တူ on တာ that. All these kind of little things and the frags that masked ဘယ် throughout လို the ဘယ်လို whole ဩစတြေးလျပွဲရတော့ဟိုကလေကမ္ဘာအောင်မြင်လို့တင်မေးရတာ So အနိုင်နေ dangerous when you also I have know. Zywoo Team fight. firing on all cylinders, which we didn't necessarily Don't have you on let Dust. Pile You didn't behind have you, a what? vitality, put a commanding lead, a commanding Opa. victory over အဲ့ဒါ Liquid ကျ on တော့ that disaster one. ကွာ But the fact that they were both popping off. ဘဝတင်လေးမစားပါဘူးနောက်ဘဝတင်လေးရလား also to the side of ကို Liquid, G2 ပဲလေချချီလူချချီလူချလိုက် considering Which one you are did G2? have Flamesy and you did have Zywoo really ကိုနေတော့နိုင် liquid အောက်ကြီးနိုင်တာကောင်းလားအဆင်ပြေလာက a အော် lot of ပြီးတော့ kills, တုတ်သွား especially ရှာဟိ throughout that first half of the nuke, but at the same နောက် time 15မိနစ်နေလာ when ပြီ it ဗျာ comes to Zywoo, I think his position is always in good You're spot late, where where he, be- even if he gets caught off guard, he's ဟို just not အဲ့နိုင်ကြည့်လေ able 7နိုင် to 49 die ပြ because he's so far Ah, away, good he's night so to well Robert. positioned, Yeah, and Robert, even yeah. the 1v3 right there with the Which is no ignorant, camera even now, yeah. and M4 is just အေး53ကောင်းတယ်ဆိုင် Yeah, ပါ should ပဲ we relive that? I Should will we pee out. relive round Do 17? do ဖြုတ်တာလေ Because, G2 this ကို was လား a round the လူက Vitality ဖြုတ် G2 ကို did liquid not ဖြုတ်တာ have got away with, and it might have been a အဲ့နဲ့ဝေါကောင်းဆို completely ဖင်ချိုကြီး different လေးချုံ story ရ if ဟမ် Liquid မတော်မ had ဆိုင် managed နိုင် to တော့ win that round. We might be in Yeah, overtime man, right yeah, now. We man, might be man. looking at a Team Liquid win. ပြပြမယ် Yeah, မီ I mean, း he လာ also ပြ did, as I တော့ said, မီး with မ the ပြတ် Flamesy ပြ getting opener on Nav, that made them retrieve the M4, which eventually got into the hands of Zywoo, and he won the round with it. He got an important frag on Yekner actually, and there was a little bit of a miscon where Molly actually made it from. ပြောင်ရေးငါ fantasy stay alive bro stay There was alive JK's stay waiting for alive him, ready to vitality trade ဖြတ်ပြန် with သွားစတေးမလိုက်တော့ဟာ teammates ဟို Molly ရော because he would ဒီ otherwise ပတ် burn. နှုတ်လိုက်တော့ The ဟာ fact that ဆော he က်ပေါ်ရ got pre-fire there, actually, in the angle that is non-existent, it's pretty impressive. I mean, he was trying to But stick the again, C4, no obviously, doubt. but Zywoo peaked before the smoke bloomed, and That- that was one of the most impactful That rounds won't be we've a seen point, in yeah. Vitality. Certainly was. Incredible stuff coming out from Zywoo and the side of Team Vitality. Let's do Unfortunately, it. that does Hey, mean the well, end of it's the not line close, here well. in Singapore for Team Liquid. So နားနေလာမယ် let's ကောင်းလေးနှစ်ကောင်ကလည်းကို့အမှတ်တွေပေးရင်တော့ကောင်းမှာနော် Liquid's road Well, will be they're not gonna cut tap short either, here not gonna go against for Matty Vitality, P1, and
a series for us that started off very well in your favor, right? We know how good your Anubis can be. We then come on to this dust. Vitality mouse တွေ့မယ် and it seemed Your like face we just got and stuck the again with this, right? We're a bit of back and ကိုရင်း forth တွေ့မယ် between တင် maps ဆုံးတော့ and မ not ဆုံးဖြစ်ရ knowing သေး where to go with it. အားပါတယ် What တွေ့ is စ it ခင် like ဗျ for you when you're going through ဘယ် this? ပြဦးမဲဆိုတာငါပဲကွာ I mean, ဂျီလူဖန်နေ honestly, တက် it's သေး just လို့နေပြီ deployment this series. အဲ့ဂျီတော့မရှုံးမပြန်သေးဘူးလားရှုံးမပြန်သေးဘူးစေးပဲတော့ဘာလို့နှုတ်တာလဲနှုတ်တာပါကြီးလေ Just a lot of. တပရစီမင်းဆိုရင်ဂျီလူချရတယ်ဂျင်းနေပြီလေ It's not saying we can do this, you know. And maybe it's ဟို bad ဟွာ leadership ဂျီလူ from နဲ့တက်မှာ increasing ဒါပေမဲ့ size ဟို is ဂျီ like လူ a team ကြိုက် effort. ဒါပေမဲ့ separate ကရင်ထဲကကြိုက်တယ်ဂျီလူက So အုံနောက်ကကြိုက် when, တာ you know, people are not အကွဲတစ်ခုမှငြိမ်းသက် each အောင် other သင်းလာဆို 100% and you can feel it, or there's like hesitation. And yeah, I feel like that carried on to Nuke. And obviously the game is just not going to be easy if you're scared to play. Like anyone that's scared to play, like the game is immediately not in your favor. Yeah. When you're saying about being scared to play of it, though, right? Obviously, there was a bit where it turned around, things got better. Who was able to အမှတ်နှုတ်တာ kickstart လေ that or bring နိုင် some တော့ hope ဩ back into the guys? နိုင်တော့လားအဲနိုင်တော့အမှတ်နှုတ်တယ်ကိုရွေးရ rule မှား I လို့ mean, it's just about calling the နောက်ကြည့်ကျွန်တော်ဟိုဟာထင် the တယ် right အဖန် setup, က 'cause သွား I ထည့် never တာ played နော် playbook with a stand-in. I just ဒီ knew ကျွန် from တော်ဗာ that ထည့်တာ time, မျိုး like တောက်တလဲလောက် when ပြီး they လို have က် Jax before has a stand-in when we're on phase, that they relied on a lot of A orientation. So that's kind of just like sometimes I told Nav to stack like A one time. I was at A one time. Roland was also at A one time. So I made sure that A was ဩ reinforced. မြောက်ကြီးကိုနှိမ့်နေဟာသွားထည့်တာ remainder of the half. But တောက်တလွယ်ပြီးတော့ yeah, I assist guess I တယ် see the စောက် shots တလွယ်ဘာ kind of, မှစောက်သုံးမကြဘူးမြောက်ကတုံးမှပြော I mean, unlucky Anh to chưa walk qua around, mà I sao guess, tụi lấy at đông ramp như vậy? can Mà happen. đi mà đi mà lấy bảo lưu chồng. Obviously, တကိုးရ sucks များတယ် in 6လောက်ပဲ situation, နှုတ် but အောင် really can happen any Yeah. team. Happened to us more အ in လေး one ကြည့်တယ် phase. ကိုပါတော့မှာ And then in this အာ last round, Mr. yeah, just Consistent like အာ guys probably running Really past well, half right? screen, he shoots him like 3 times, gets re-peeked, ကိုရ headshotted. ကြည့်အောင် I peek lockers. It's like I see a shoulder I block will out on G the line, no? left. I I will look roll at up him, here. the guy main peeks me. So it's like CS nuances combined. အခုအဆင်ပြေတယ် top threat တလား top score boat trigger Getting ပြီး too ရင် late into the back half. pistol round Two side trigger nukes အမှတလား is အဲ့နှစ်ခုလုံး hitting ဇိုင်း the ဝကို right ရ timing တယ် and ဇိုင်းဝ getting the ရ right tools at the right time. အပေါ်တွေလုံနေ I စ feel အဲ့ like ဒီ we က could not do that, or like people would lose track of အာ you know, bottom CT frag ကမဖြစ် players သွား or ဘူး so. တက်ပြီးရ And yeah, CD side obviously. Oh my god ကုန်တာ it was ဗော actually အဲ့ဒါ really ဆို good, like,တော့ 2 rounds on the board. And About Moth, 4 though. rounds against the stand-in is kind of carry မ carry နာ Yeah. ဘာနာဝါ shit. ဟုတ်ခံလဲ Very quickly, I want to touch on the fact that is this This now is a drama you're movie, right? staying in Bà đi chi dùng nè. Singapore before going into your RMR? No, it shouldn't. I mean, now we have even more fucking time after getting knocked တ out ပ in င်းနဲ့ another အဲ့ event. ဒါတွေ့ဆုံနေချိန်မှာတော့ဘာလို့ So ကောင်း if we can't do things right at the next one, then yeah, it's ပြန်နေစားနေလား it's rough. I don't want to say we're not clicking because we're playing good in practice. We play really good in practice. That's why we're confident to be fine, go on to these maps. It's fine to like let them pick nuke or dust to. It just sucks that we cannot replicate our results in practice. That we're playing good, confident off of each other, good comms the entire time. And I know it's in us, so it's just like, yeah, it's there. I just, you know, needed to crawl out again. Hopefully, you can bring it to life, the RMR, man. Thank you very much. Shout out to Swiss, even in such a tough moment, giving us such an eloquent and insightful Ini apa- exit interview. Tuh, Kind of baru reminds mau me of bahas. Alexi B's exit Ini interviews lu where ni you lah. feel like he's already done the post-match Malah analysis. di He malah. already knows exactly ကိုမထ what ည့်တာ went wrong with the team. And အဲ့ဒါ there's DJ lots of point people နဲ့ who စောင်းရမ်းနေ obviously နေ playing အော်ဆိုလက်ထည့်ထားကောင်း Fingers crossed the major. ဘူးမထဲမှာမဟုတ် It almost ဆို felt တဲ့ like ဆို he was watching the game from our ဘာလို့ POV, ကိုရီးယားတက်လဲ just how တမလားအဲ့လို detailed မျိုး answers some of them were. It was pretty ကိုရီးယား impressive လောက် how မ he ရောက်လောက် managed ထင် to, တာ you know, keep an overview over the အစိုးရ not ကောင် only တွေ the ဟိအောင် last ကြီး map, but device also ရော map that happened 1 hour ago ကြာ against ဗီဒီယို us က too. point So, နဲ့ there's လက်ဖွားနဲ့ another တစ် thing ဖြစ် that နေ they ဒီကောင် mentioned တစ် is ဖြစ်မှာ how they're struggling Gone to tip here, contemplate the Gone performance GD from here, the gone. practice environment into the official. ဟောဒိမ့် I မဲ့ think သား again, ဟောဒိမ့်မဲ့သား really တော့အစိုးရ could ရွေးတယ် clearly see the frustrations Yeah. coming out of Yeah. his voice there. It's Yeah, bro. very weird seeing that on Dust 2 he kind of puts his teammate in a spotlight where they were doing a little bit too much of an individual play style and maybe not believing Ari, in what Shaji, the teamမြန်မာ has တွေများ practiced before, and this is always Top frustrating for 100 aတွေမှာ team. မြင် If ရှိ your မလား teammate is လို့ playing one way in practice and then in official games, in tournaments where you have to put that practice into actual ဒီ game မြန်မာ plan, တော့ 100 people are just kind of doing their own thing, and that is frustrating. That does Ang mean that Joma Liquid's Goshi. eliminated last place in Group B. How does that, or does it rather, alter your expectations for them going into the RMR? As Bank said, they're going to be staying here in Singapore to be boot camping, and they've got a decent amount of time to be doing that now. As a matter of fact, I think Liquid and Astralis were my teams to go out last place in this event. Obviously, Astralis exceeding my expectation. No time for that. But Liquid are actually going home, and well,
it's ဝေလာပြီးအပဒါမဝင်ပြရမယ်မထင် And တော့ it's ဟုတ်တ time ယ် to get into လူရှိ our စကနေ final game အဲ့ဒါမှန်နေအမှန်တော့ငါလည်းအဲ့ဒါပဲစောင်းစိုးရင်ငါပြက်ပြန်သွားပြီလားပြန်သွားပြီဗျာ World Finals ဖွင့်အဆင့်ဘယ်လောက်လဲအမှ G2 taking on Spirit after this. မပြောလို့ရလားအဆင့် အင်းကနေတော့ကိုတို့ရင်းနာတို့ကြည့်ပဲอ่ะဒါပေမဲ့စိတ်ကူမှာအထူးပွဲလေးမြန်လုံးလိုက်ရတယ်တဲ့ဟောတော့ခရောင်းနေလို့နောက်ရတဲ့လေးကိုဒီရောဟာတူစိတ်ကောင်းပြီလေစိတ်ကောင်းပြီဗိုက်တယ်လီကဖြစ်ပြန်သွားမှာဗျာဒါမကောင်းပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်တော့ဗိုက်တယ်လီကိုလက်စားချေအောင်ပဲဟောပက်ကဘူးရမှာလေဟောပက်ကလားတော့မှာဟောပက်ကမို့အဲ့ဒါဂျီလူရမှာလေဂျီလူရင်ပဲမှာ to spirit လူရင်ပဲမှာ why bro Winning is only the goal. We are about to make this look easy. ပွားချမို့ပွားချကြိုက်တယ် Defense is impenetrable. G2 reverse sweep. We are not afraid to face anyone. ဟုတ်တယ် Pressure only fuels us to Good, perform eh? better. It is with conviction that Team ဆို Spirit ခရ end မီ up ရ chewing လည်းမ through ပါ the အင်း defense. ဖြစ်သွားတယ် You know what we are ဘယ်မြန်ပဲပဲမြန်လောက်ပြီလားတော့မြုံနေကြတယ် And Team Spirit locking horns. No elimination in this series, but a spot straight through to the semi-finals is up for grabs here at the Blast Premier World တယ်မဲရုပ်တွေ Finals. ကွာ For ကြည့်လို့ရ G2, it's been a story of hopefully righting their wrongs from Rio, and for Team Spirit, it's been a question of seeing exactly what they were putting that practice time into developing as a team. But Stiko, this isn't just any head-to-head. This isn't No, no. just Spirit taking on G2. This is Donk Yeah, G though. versus Nico, which has been one of the most touted head-to-heads throughout the latest age of 2024.
And just to bring it into context, Donk is obviously the one running for the top 1 of the year player in his pretty much first year of competitive Counter-Strike. And he's been donking on everyone apart from one guy, and that guy is sitting right behind me, and that is standing right now. So, that guy is Nico, that he has his number throughout the majority of 2024 as the second best rifler. And it's been pretty impressive how consistently he's been beating Donk. You can see the duels that they've encountered throughout the whole year has been 71 duels, 50-21 in favor of Nico. Opener duels 8-4 in favor of Nico. It all comes down to the fact that he's just better against this specific opponent, and it's kind of impressive to see the consistency out of it. Yes, that round conversion was a stat that blew my mind. Tell me stylistically, Stiko, because you just released a very in-depth video looking at both of these players and exactly how Nico manages to get the best of Donk. How has he managed to figure him out? Because I feel like he's the only player that we've seen do it. Obviously, they're both riflers and they're great aimers, but the vast difference is in the roles. Nico being the lurk role on the T side, he's going to be enabled to, go for more of a flank positions. He's not going to give a chance to Donk in most of these, whereas Donk is that pure entry fragging power on Team Spirit. So he's the one encountering Nico for the first time. He's like being surprised by some of the positions. Nico is using his teammates' utility very well. It always has kind of purpose behind it, and therefore Donk's time against Nico specifically is just incredibly hard to deal with. Can you tell me stylistically how these two have kind of matched up in terms of maybe the evolution of Donk as a player as well? Because obviously he absolutely balled into the spotlight when we're looking at 2024. He matched Nico's highest ever LAN rating in a grand final back in Katowice. They both at 1.7, which is absolutely insane when Donk was lifting his first trophy. How have you seen Donk kind of develop throughout the year to keep up this consistent level? Yeah, absolutely reinvented the way riflers are playing. Obviously, the Donk slide is the signature move that he's doing. He's being really aggressive. He's making sure that he's all over the map. He's making sure that he is kind of delivering on all cylinders, but at the same time, Nico is kind of like more, I don't want to say stationary, but he definitely requires help from others a little bit. And in the end, being ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ separate နဲ့ G2 မှာအတွေ့မှာတော့ G2 ကအမြဲ separate ကိုနိုင်လေးရှိဒီနေ့ဆိုရင်တော့မ over ကြိုက်မ over ကြိုက်ကိုကြိုက်တယ်ဖြစ်ကိုဖြစ်ကုန် coming out from Nico in terms of him going up against Donk. Absolutely. G2 ကတွေ့တိုင်းရိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက် G2 ကိုလည်း separate နဲ့မရှုပ်စေချင်ဒါပေမဲ့ liquid ကိုကြေးကြောလက်ချော်တဲ့ပွဲဖြစ်သွားဆိုမဲ့သူနှစ်ပွဲလုံးအန်နာနဲ့ပြန်ဆော့တာ G2 ရှုပ်လို့တော့မရအဲ့ဒါလက်တီကကိုယ်တိုင်လက်ကြတယ်ကိုယ်က liquid နဲ့တော့ရေကြီးနေတယ်လက်တီကမကောင်းတာ Nico, looking at him as one of the best rifle players. အဲ့ဒီတူးသီးတာရိုက်တာတကယ်တမ်းကျလို့ separate က over ဆော့လိုက်ရတယ်ပွဲတွေပေါ်လုံးဒါဆိုတော့ကလည်း G2 ကတူးစီဟုတ်တယ်အဲ့ဒီတူးသီးတာနိုင်တဲ့ပွဲလုံး over ဆော့ရတယ်အရင်ကောင်းနေတယ်မပေါ့ I respect him, so like I don't know to be honest what to say. Like it's like Nico. Everyone. ဘာလို့ဝါနေရဲ့တားလေးရဲ့ဘာလို့ဝါလေးတိုက်ကြအောင်လဲ Is he a player you like look up to because he obviously plays rifle, very strong individual celebrity ဖြစ်နေပြီညီလေးက you look at ဒီကဘာလုံးကလူတွေညီလေးကိုကြည့်နေသွားတိုက်ရယ် his games a lot 3မိနစ်လောက်တခြားတိုက်မယ်ဒီတော့တချို့ကြတော့လေသွားတော့တိုက်တယ်ဗျသွားဘာလို့ဝါလဲဆိုဝါသွားဖြူစေးတွေနဲ့နောက် treatment တွေလုပ် players who wants to become better ကိုလည်းသွားတော့အဲ့လိုဖြူတယ်တဲ့တော့မပါ player who is the best, so that's it. Now, in games you have against G2, for you personally, အော်နူးပဲဗျာညီတို့တိတ်မဲ့ရုပ်လေ he wins a lot of these head-to-head duels. Do you understand why? Yeah. ပဲ mirage တဲ့ okay ဆိုတော့အခုပေးသွားတဲ့မတ်တွေကနူးပဲကော mirage ကောကြီးဟို separate ကနှစ်ပွဲလုံးကစားတာအနိုင်ရလက်နဲ့ကစားထားခဲ့ဘူးတယ်ပေါ့နော် there's two ဆိုတော့စုပ်တယ်နောက်ဆုံးပွဲနောက်ဆုံးမတ်ကတော့စုပ်တယ်ဆိုပေမဲ့နှစ်မတ်ကတော့ separate တော့ကောင်းနေမှာပဲ သုံးစရာလေးကတိုးတက်လာနည်းနည်းရောကြသွားတယ် This time it's going to be different. နည်းနည်းရောကြမို့သူ play style ပြောင်းသွားတယ်အရင်မဟုတ်တော့ Yeah, as history would say, Nico always getting the better. ဒီတိုင်းပြောင်းသွားတယ်ပုံမှန်ပဲတွန်းသွားတာပုံမှန်ပဲအသင်းထဲမှာတော့ပြအားရှိနေတော့မယ်သူ့ရဲ့ရင်တော့လိုမျိုးတွတ်ပြီးတော့ပြေးပြတဲ့ style တွေတော့ရှိတော့ and mental problem, and obviously well statistics show that this also ဝက်တယ်လေစပရက်တယ်လေ G2 နိုင်လေ on the first map ဘယ်ဥပါသွားမယ်ဗျာနော် It is time to get our final game of the group stage underway. We've got Spirit taking on G2 with Connor and Mo.
Hell yeah, one more game tonight. Thank you, Freya. Thank you, Martin. And our odds damn near split down the middle here, Mo. This one's a tough one to call, isn't it? Yeah, I think that what we saw yesterday should give you some more faith and spirit in terms of being